Get strong. Get strong. Get strong. Šukar, pak amen dikhutne, šukar, ali amenge panda ki jekh emisija koja so akavdive nadinava deka ka uspejna, znači, te ovel amen jekh stvarno but šuži programa. Keda vakerava but šuži programa, mislinava normalno ko adava kote so sarine ka družina amen, em ka upoznajna jekh poznato, znači, purano hobi amare Romendar. Pretežno kerela pe lafi, znači, taro buskajra kola so ka dena amenge jekh šansa te khuva i ko lengoro da sveto, znači, so značinela, kola tane o vrednosti ke guskakiri, sar trebela te arakhen pe la guske, ili pa kola tane la, neli, borbena te vakera veštine kola la guske, sar trenirinena pe, savi hrana em red, red, javera da bukja kola amen adava šaj pa, znači, akatare, ko naredna nesave minutija te šuna, hem me verujnava deka ka ovel amen dosta šužo, interesno programa. Tumen širinen o live, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj avdisutne gostija koj mange hari poviše džene, na smetinela, pošto so poviše džene, ko asavke jekh slobodno teme, pošukar tano amenge, soske ka šaj, neli, te kera amenge baš slobodno lafi. Me džanava taro tiknipa deka amende ki Šutka, pošto me ava tari Šutka, deka but džene sine hem don deneska normalno prakticirinela pe asavko jekh hobi, guskardžije ili pa papindžije amen vakeraja, kola so pretežno, znači, uvek ista manuša ili pa ista, te vakerav, šampiona, kola so uvek vodinena sine. Jekh takmičenje uvek postojnela sine, don deneska isi adava, adala manuša kola so avena tari Šutka džanena, znači, sostar kerava lafi. No, ko megjuvremeno me verujnava deka i adava proširisalo i ki celo Jugoslavija ili eks Jugoslavija, kote so postojnena, znači, pomegju lende isi takmičenja. I ponekogaš džanela asavki guska dosta pare da te koštinel, me nane te vakerav kozom pare koštinena, adava ka vakerav me gostija. Znači, amen ka trudina amen normalno avdive te obrazložina so šaj poviše te ova ko pobaro broj. Me bi zamolinava tumen pana jekh puti širinen o live, te šaj te resa ko pobaro broj, interesno tema, znači, tema i tani fenomenalno, hem interesno gostija da isi amen, gostija kola so megju sebe normalno pendžarena pe, sine ko dosta, ajde te vakerav, znači, takmičenje sine dosta ola da prisutna. I akatare, znači, šaj te ovel i megju lende da te vakerav akana nesave diskusije, tikni, koje so i tani sigurno dobronamerno. Isi ma gostija tari Makedonija, hem isi ma gostija tari Srbija, znači, ka ovel tumen adava šajipa te šunen len, hem te upoznajnen len. Širinen o live, šukar i tano isto te navedinav deka tumen ka ovel tumen o šajipa, sar uvek, preku o socijalna mreže, odnosno preku o portali YouTube, znači, te pratinen amen, Roden Roma Integration Centrum ili Roma Integration Centrum, odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te abonirinen o YouTube kanali, agjaar da ka ovel tumen uvek adala mogućnosti te oven, znači, ko aktuelno informacija amendar sa so daja amare programenca, znači, te pratinen amen. Širinen o live, širinen nesebično, znači, o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj, interesno, gigantično gosti isi amen. Stvarno, kova so avdive ka kera lafi taro guskajra ili papindžije kola so arakhle. Sigurno jekh ili javer tumendar već ine le adava šajipa ko potiknipa, znači, te konfrontirinela asavke bukjencar, kote so ov da šaj papine na arakhla, ili ine jekh delo taro adala papine, ili dikhlja sar adala borbe vodinena pe ko papina, hem, taka da, ko seko slučaj, dosta interesno. Me pozdravinava sarinen, pozdravinava posebno, znači, e Ruždija Ametovski, jekh baro selami leske taj leskere familijake, jekh baro pozdrav isto džala dži ko Juksen Selimovski. Ma te bistra isto o Gjuneš Makbule Alijevski, jekh selami lenge da, taj mo phral o Ahmed Fejzul, jekh selami hem dži leste, hem dži ki leskiri familija. Ahmed, na džanava dali tu da isto haljovea tu taro akala bukja, znači, ka dikha ko teko e programaja ka ovel amen adava šajipa, znači, te khuva i ko adava sveto da te šaj te kera adatar da lafi. Ake o Ahmeti već pišinela, ma te bistra, kaj šaj tari Šutka ikljola noviteti, bi vakerava sum protiv od Šutka. Okej, aj ka dikha. Znači, isi amen razno gostija, mora kova te vakerav. Sar prvo, na mangava te zadržina više me gosten, o gostija panda trebela te aven, sar so vakergjum, kanime i tane poviše to gostija, jekh isto amaro gradonačalniko da ka ovel akate, kote i ov da ka, neli, koj so le pendžarela le, džanena deka i ov da, znači, hobi leskoro i tano te bavinel pe razno razna životinjencar. Pa ake jekh lendar tano i o guskarluko. Me ne bi zadržinava više me gosten, nego bi mukavina o gostija te šaj te khuven, nadinava ma deka i okola da ka oven adava šajipa te khuven, a tumen ačhoven ko odova te širinen kozom so šaj o live, ta bi te ova ko pobaro broj. Sar prvo pozdravinava, znači, me gosten o Stole Eredinović. Pozdrav. Jekh baro pozdrav dži tumende, i kamera, ako šaj, Stole, tu samo ekvaš dikhjove, ako šaj adava te sredinel pe nekako. Me izvininav man, nane problemi. Dži kote tu sredinea, me bi ka predstavinav me phrale, o Babe, znači, šukar ala mo phral. Normalno deka tu da arakhlan, neli, arakhlan papindžije, tu da džanea sar džala i adava, iako tano dosta davno, znači, dakle, dosta vreme, no mora te vakera taro phralja, tu i nane adava jedino ko bavine ine tu i papinencar da, i arakhe ine papinen, setinava mare ine tu, trenirine ine le papinen, sigurno ka šaj i tu da, znači, te vakere nešto poviše. Ajde, trika, amare gostija, dali akana sredisale dobro, pošukar tano. Nadinava ma deka tehničko šunea me šukar. Ja, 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 oja. Super. E, agjaar, prvo, znači, bi počinav tumendar, pozdravinav tumen, šukar alen ki amari emisija, Roma EU TV portal. Mangava tumenge jekh šukar, znači, te šukar te nakhena kate, nadinava ma ki jekh but šuži emisija, koja so ka upoznajna amen e papinencar, odnosno e guskencar. Sar o guske, znači, soj tano doboka interesno ko adala guske. Hem ujedno pozdravinav normalno phrale, šukar alan. Pa prvo prednost bi davina amare gostenge, babe, dokolku slažinea tu, pozdrav, pa najput i tumenge šukar alan. Dali ka šaj te predstavine? Pozdrav, veće prvo ka predstavini pe popurano papindžije. Izvolite. Oven saste so vikinđen amen ki akaja emisija, mo anav i Lačko Bektašević, sare džanena amen, o guskardžije, o papindžije ki Makedonija, ko i Rumari, i ki Vranje, i ki Leskovac. A tumen skoro džana avena amenge tari Vranja, neli? Ti Vranje, da. Ja, ja. Dobro. Me, mo anav i Stole Redinović, isto tari Vranje injam. Dugogodišnja amala injam, da. Polako papinja e Makedonconcar, da, normalno. Jest. Počmena taro Rumari, ki taj Leskovac, jekh vreme Banja, da. Ki akaja prilika pozdrav. Pozdrav sarinenge so čhave. Veće o Stefane, pozdrav, Stefane. Pozdrav, pozdrav. Ake, me da pozdravinav, te priključinav, me da jekh baro pozdrav ki Vranja. Znači, amen da katare taro studio, tari Germanija, jekh baro pozdrav. Ajde, širinen o live, te ova pana po baro broj. Hem te počina amen amare programaja. Ka počina prvo, babe, e gostenca ili tuja? Nema veze, sa jekh. Sa jekh. Dobro. Ake isi o Vlado, da, me ka mukhav sar so avena o gostija, sar me ka mukhav Vlado Šabanović. Babe, ako so ko gostija, tu nane te zamerine, tu ine nešto inventari mande. Znači, tu ine mande. Jekh baro pozdrav, Vlada, šukar alan amenge. Pozdrav tumenge isto, phral. Šukar. Tehničko danas. I Leskovca, i amaro phral, ja, te Leskovca. A, dobre. Mora te priznajnav. Prvo pozdrav dži tute, Vlada, šukar alan amenge, nadinava deka sian šukar. Oven saste, oven saste, me tumen but pozdravinav. Dobro. Vranja hem Leskovac, tako. Tako je, tako je. Tako je, tako je. Kozom duri tano i Vranja taro Leskovac? Izvini me. 70 kilometri. To. 70 kilometri, da. 70 kilometri. Mora te vakerav akava hem te priznajnav tumenge pred te aven o Skopjancija deka tumen sien dosta, boga mi, poorganizirime, pospremna. Ka dikha, znači, te koristina prvo pred te khuven o Skopjancija ili o Makedoncija, znači, svaka čast, da, mora te vakerav deka tumen sien but, but poorganizirime nekako, hem delujnen but, but posigurna ko ova. Znači, za kratko vreme mi mora te zahvalinav prvo e Stoleske so uspengja za kratko vreme te del tumen sarinen ote, nek ovel mange sasto, džana. Tako je. Pozdravinaja amare phrale Stole, tako je. Isto e Lačkove šampione, i ole pozdravinaja, neli, but. Pozdrav. But papindžija. Ake jekh baro pozdrav isi tumen isto taro kako Ibrahim Osmani. Me mislinava deka ov da tano Vranjanco. Mislinava. Ibrahim Osmani. Dali pendžarena le? O profesori. Ibro profesor. A, o Ibro profesori, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Ibro, a nane li ov Kosovari? Na džanav, me mislinava deka ov da tano ki Vranja bešela ili... Ja, ov ki Vranja, ki Vranja, ki Donjo Vranje, ki Donjo. A, ki Donjo? Jest. E, pa izvininav. Znači, ki Vranja bešela sine ov. Jest, jest, ki Vranja. Džanav da i sine le kher ki Vranja, mislinava. Dobro, ake. Ja, resla amenge jekh Makedonco, znači, našti kera više taro Makedoncija lafi protiv. Samo jekh Makedonco. Šukari, šukari. Bravo, Kuco, pozdrav. Bravo, šalom, pozdrav, moje poštovanje, gradonačelnik. Poštovanje, poštovanje. Pozdrav, Srbija, pozdrav, Sevgju. Uvek kera, uvek kera, pozdrav. Ake, agjaar. Avdive o Kuco pozdravinaja le, nane sar gradonačelniko kate, nego kate tano sar jekh normalno te vakerav građani, kova so isi le pe hobija, i znači, isi le guske da više. Ake. Dobro, znači, ali bari funkcija, znači, džanđola pe, mora te vikina le gradonačelniče. Jeste, jeste. Tako je. Dobro, ali avdive akate tano sar privatno personi, znači, me mislinava, tu usložnea tu kuco, soske me džanava, ponekogaš adava, znači, trebela te delinel pe, akate inam privatno, akana hobestar kerela pe lafi, kerela pe lafi taro guste i da to ako dova. Jekh baro pozdrav, šukar amen mange pana ki Kuco. Ov sasto, pozdrav dži tumende sarine isto. Kuco, odma jekh prašanje, dali tuke delujnena akala Srbincija poorganizirime, ko kerela pe lafi taro nesave hobija, em postiga te prifatinena asavke nesave uživo, te iklon, te prezentirinen, te afirmirinen, primer nešto, ili te pajraren akava hobi? Mange na, onaka delujnela. Amare čhave. Obično džanea sar ki Šutka akava akana. Ej, o Kuco da guske arakhela, ej, gradonačelnik, džanea amende o Roma sar, ej, akana džanea. Okola so nae len nisavi dopirno točka životinjencar, živinaja, adava svatinena le akana sar, so džanava, sar ko muj maribe, ko podsmeh, džanea, ama na, džanea, me, man isi ma jekh životno filozofija, jekh manuš ako na mangela e životinjen, na mangela ni e manušen. Tako je, bravo. Tako je, bravo. Bravo. Em adaleske da, amen te dikha amenge amari buti te ovel amenge fino, pa lenge sar ka del o Del, džane. E, pa, ja, ja. Neka skoro akava, soske nekoj onaka kerela le sar to, misal, wiedererkennen Merkmale, germansko lafi ka koristinav, tu džane, ali, dali slažine tu, dobro, avdive korkori tu kova kate, e babe samo, tu džane tari Makedonija, e, pa, na, me o čhave šaj mangena te uključinen pe, ama nae len iskustvo sar te uključinen pe ko akava, najverojatno. Em, isi len problemi, ama najverojatno ko tek tari emisija ka uključinen pe, me džanav le ko poterne vakerge deka ka uključinen pe, sigurno. Dobro, okej, ka slažinama. Pa, me nadinama deka ka šaj te izborine tu e Srbija, da, hari. Taka da. Dikh, me šaj te kerav lafi taro vreme koga sijum sine čhavo, dži ko 14, 15 godini, sijum sine aktivno. Ama posle, džanea, koga veke počminea te astare džuvlen, bekjarsko vreme, Germanije gelem, kova em, hari, ko sport, ikliljum taro sport, džanea, ama mo dad sine celo vreme. Em, akana aktuelno pred kobor isi duj kurke, trin, kingjem pale amendar jekh gusari, em odma margja pe, em odma pobedingja, em odma... Ja, ja, bravo, bravo. Točno, točno, agjaar i upravo. Kuco, ka, em da, skupo platingjan le, pa mora te ol šampioni, na, akava agjaar, normalno cena, em odma muklem le, sikagja najbolje borba de nekova. Po dad ka ovel prisutno avdive, dali si informacija, Kuco? Pa trebela sarine te oven prisutna, ama akana so i buti soske nae, na džanav. Ama nadinava deka ka snađinel pe. Ake, baš akatar e pozdravi si tu, Kuco, taro sa me dikhutne, amen da pozdravinaja sarinen. Gjuneš Makbule Aliovski vakerela, o ikoni baro šampioni. Trebela o Kuco te džanel koj e. Ikoni, misal, gusari. Na, na, na ikoni, o italijansko nešto vakerela, nešto značinela adava ko italijanski najviše. E, akate, dobro, Ruždi Ametovski vakerela o Kuco purano golubari em papindžije. O, e, tačno. Priznajnava. Dobro, amen te počina amare emisija, sar so već najavingjem, dokolku resena, znači, sar so ka resena o gostija, agjaar odma ka mukha len andre ko programa. Amen te dža amare emisija. Sar prvo, bi počinavinen me phralestar e babestar, ako na džanena le, mo phral rođeno, znači, o babe, pošto ov ine adava ko so bavina pe poviše mandar, davina leske ko kratko crte te predstavina pe, normalno te vakerela adava vreme, znači, da dosta vreme, babe, na, kao mora da priznajna deka dosta vreme na guskenca na siem sine baš toboka na bavisaline. Na džanava dali akana ko avdisutno vreme šaj te kera. Na zdravje, Zavranja. Amen uvek ked bešaja hari ađahar o papindžije, pa po Amen sikljam lenge agjaar, uvek koga bešaja agjaar te kera muhabeti guskenge, papindženge, amen po hari pijam lenge. Gudlo, gudlo neka ovel tumenge. Ov sasto, ov sasto. Okej, babe, ajde, šaj li nakratko samo te objasnine nešto, so, sar tu doživindan adava, te vakera, Buskar Luko, ame da pišu. Sar prvo, šukar rat sa e phralenge koj so tane momentalno akate, sa ljubitelji tane e hajvanenge, dikhela pes, normalno, adava tano da o cili zatem, hem but šukar vakera da o Kuco, jekh manuš so ljubiteli tano e životinjengoro, tano automatski ljubiteli tano e manušengoro. Da, kova šaj me te vakerav le, pošto džanava. Me dadestar akava lelum le, taro sa o so šta phralja, jekh jedno me ačhilum, soske o phuro da rahmetlija Nuri Šazo so na kova leske, o Nuri ov da mangela ine, ake me da ačhilum adava, hobi leskoro me lelum ine. I adale vakteste koga inum ine me vaker 9, 10 godišnen, znači, 1984 počinda mande, znači, dobro, ka, ina beršencar. Man ine man i privilegija togaš te arakhav e papinen, na so mo dad arakhela ine len prethodno, nego pošto mo dad džanaja baš fino amende sar kova, o vakti ine togaš, koga avela, znači, ine Nova godina, pala i Nova godina počinela, znači, o vreme Vasilicake te prigotvinen pe o narodo. I mo dad ine jekh adava so džala ine, so hinela ine papine, i koga avela ine khere, tu razmislin, adala papina nane ine so akala pe 10 papina, nego lela ine le po 100, po 200 kotora. I taro doborka so mangava ine adale papinen, doborka so mangava ine životinen, me adaleskere po to rat pazinava ine len taro džami, te dikhav, znači, dali sa o papina u redu tane, te na avel neko te čorel, na džanava so. E, akana katar počinela ine mi, taka, mi legacija taro papina, soske adale vakteste, me sar so džanava ine, ine, znači, purane papindžije, sa prvo na prvo, adale vakteste o Džeri amaro, ov ine jekh taro najbolje papindžije. Šampioni, šampioni sine. Najbolje so postojnela ine, džanela ine sar te vrtinel, džanela ine ti kova, tu našti prepostavine ine sar ov učinela ine pe gusare, te šaj, na primer, te pobedinel. Akava samo šaj te vakerel, ov za žal so nane akale momenteste, i adatetar dobinea sar maksimi jekh mangipa upral ko asavke hajvajna. I mande pelo ine adale momenteste jekh mogućnost, mo dad adale 200 papinendar, so hinela ine taro gala, alo jekh šarko. Ama adava šarko, maškar ko sa adala 200 papina, marla ine pe sa adava gusari samo ko pani. Ov na marla ine pe baverte. Samo ko pani. Me akale gusare doznajnava le. E, akava i tano čudno, so koga alo phuro vakerela leske, akala na smejne te sitine le, akala pe dve papinenca ka sitine le mange ki strana. E, akava vakerela mange mo dad, abe, vakerela, be, sano tano, slabo vakerela ole, nele. Vakerela mo dad, akava, soske amende ko pana čhile, bajki papina, mora te pijen pani. Ama koga dikhlum ki ko pana, na smela ine niko te vlezinel lestar andre, sa adala bare papina, o manuš mudarela ine sarinen adate hek marindo. Vakerava, akava mo gusari tano. E, akana diso desinela pe akale vremeste. Koga lelum le adale trine papinenca, adale e šarko, šarko numa na leskoro, lelum ine le, i galava le ki livadi tele amende, te na angjovol. Adale vremeste, na džanav dali pamtinela, dali dživdo panda, o Bugari. Dživdo o Bugari. Dživdo. E, o Bugari, pa ine čhavo pale Džina, pa o pajo e Mikeskoro, na džanav dali, pa džane Mike. Al, Miki, te objasninav. Miki šareni patiki. E, ake, ha, znači, sa, evo, ja sa, ine, ama na ine ola dobro ka bare, vaker tuke sar akana so tu o Džeri, o Mevljani. O Mevljani, znači, o Mevljani da sine ko adava vreme, o Mevljani. O Mevljani i dan danas. E, pa akava kerava, znači, akala ine, akala tikne so ine, ama akala so tane pobare, ola sa džana ine uprekiniba, tele na avena ine ola. Na avena ine, sa uprikerna ine pe sola. Ake dikh, o Karčo baš šukar vakerela. Tačno, adava me pamtinava o gusari Sarma, Sarma, ama me na džanava kaskoro gusari sine. E, i Sarma, e čhajeskoro anav na džanava le. I Sarma, o Mamuteskiri, o Mamuti, o Mamuti, bravo, bravo, o Mamuti. O Mamuti ine, o Mamuti ine amende ki Holandija, si Bisterdan tu li? Ha? O Mamuti avela ine amende ki Holandija, Bisterdan tu segju. Na, džanava. A, džanava, sorry, džanava, džanava. E, ke kao, znači, posle mo Zijadini da blezinela, Mevljani, sar so vakergjum, znači, o Džeri, adala ništar džene so ine, olen našti te, o Sefo da ine, o Elmazi. O Topanska mara. O Elmazi, o puro Elmazi. Sine, oja, o pure sa sine. E, znači, aga, akana koga vlezinava ine me ki e gusare, koj mangela vakerava neka čhel pe gusare andre. Koj so čhivela ine, našela ine. Na džanav kobor bare gusara ine, darana ine šarko sa. Ko pani, adava hajvani samo ko pani marela ine pes. Našti, avrijal na marela pes, našela. Ama ko pani na postojnela ine leske. Dobro, isi ma pučba, okole gusarende, dali specifično nešto isi ko asavke gusara so marena pe ko pani ili tano izuzetno? Isi, isi, isi. Ama dikh na sebi. Ašte šuna, ašte profesionalcandar, hajde, o profi da te ki te vakere nešto. Ajde. Ako dozvolinena, isto ka povežinama, isto ka povežinama e phrala ko ode hrani. A isi jekh 12 berš, o Zmija, džanena e Zmija, o Zmija čhavo. Ov anđa jekhe gavale, modro sije. I me leljum le ko teko, ko teko leljum le. Ali so phenea tu mukava le ki phuv ađahar te marel pe ki livada na mangela. A ko pani mukljum le, 23 minuća marđa pe ko pani andre. Ko pani andre 23 minuća marđa pe, avrijal, Boga mi, sikavde ađahar ko gav, najverovatnije. Točno, gautno gusari, točno. Točno, gautno gusari. Me džanav togaš banatska, pretežno džanav ko Banat te len guske, adala bare gusara, banatska. A, Kuco? Setinea li tu? Na, ma dva, ko Banat lena sine čhinibaske, na maribaske. Adala bare gusara? Me izvininava. Na, na, na sine te maribaske. So vakerela Kuco, oja, čhinibaske sine. Mora te kera razlika između adala banatska, adala i tulumska. On marena, ali na tamo take, šuma. Te na svatinema, me dosta knjige čitinđum da taro guske, kova da pa čak i zajebinena ma, čhe vikinena ma profesor. Adala i tulumska, on marena pe, me čak stupinđum ko kontakt adava olengoro so ine le predsedniko Saša Kovačić, Belo pero. Čisto mi da tu učestvunja, jer ked pišini tu pre svetsko prvenstvo. Znači, ova isto sar ko fudbalo, ked pišinja svetsko prvenstvo, znači, ova taro celo sveto najbolje ekipe. E me vikinđum la, ov džanea so phenđa amenge. Da ka mare guske divlja. Sose divlja, dži ke me na dikhlum toliko mariba 40, 50 minuća. Olendo prvo than igari 12 minuta. A me ked phenđum leste pa kod nas mladi. Znači, bibija phena, 12 minuta 15. E, dobro, ka mare. Na dinđe amen te učestvunja, ali adija rasa sasvim aver. O instinktivno marela pe ked gazini pe svako životinka. Branini o jato, usilno, branini teritorija. Akava i specifično, akava amare guske, adava de muzova rasprenđam, ali oni na neki rasa, znači. Sasvim, sasvim aver rasa, sasvim aver rasa. Na, ne o rasa. Ona ne rasa, ma te svatinen ma kana nešto filozoferino kerao. Na, ne on rasa, on i podrasa. Da. Rasno ke guska džanđola pe spisak rasa gusaka. Jedino ke rasno guska, borbeno ke Steinbecher nemačko. Koja i, znači, ko engleski institut priznajme. A Steinbecher, ko nemački valjda tvrtko kamen nešto. Većinom arakhena la Republika, tumen bolje valjani te džanen, Turingija, prema Leipzig. Man inje ma taro amal, Martin leso anav, Rifer Luljađa, ov arakhlja adaja rasa. Jedino koja i priznato rasa, koja i rasa ki Erdi, amen so arakha podrasa, melezirime rasa, ali veoma šukar melezirime. E, akana, akava so čhiđam palal, akava i ruska. Ruska laurija. Ruska. E, akana te mothav tuke olendar nešto. Oni ki boja većinom kale ili kanarlijasta, phenava. Cigla boja. Cigla boja. Oni kerde, taro adava Steinbecher kerde, taro Nemačko, em tari Tuluz guska. E, akana Tuluz guski isi tu duj vrsti. Isi tu ukrasna, so isi la gerdani, em isi tu obično. Kja kerdi tari obično. Ali on priznajme, tek 2009. priznajme sa rasa, a sa inje le podrasa. Amen akava so arakha, akava i ke podrasa. Me rodinđum, znači, celo enciklopedija. Cela duj, tri knjige čitinđum, znači, amari rasa, me so arakha, nane rasa, podrasa. Ava mora sa o papindžije te shvatinen. Melezija, Melezija, agjaar vakerea amen, ja, Melezija. Ja, ali šun ma, o Melezi prečistini pe. O Melezi, te melezirinaja le ko trin štar kolenja, o prečistini pe. I genetika čistinela pe, tačno. Ja, ali genetika džanaja ked posle pojavini pe. Ko oftoto, enjato koleno pojavini pe. Gerdanja počinena te dobinen. Sose dobinena gerdanja? Phrdena o domazlo. Ja, ja, adava gerdani me na džanava, izvini. Pa vaj ki sar guše, tumen phenena gerdani, akate mukela sar grkljani. Amen grkljani na kera. A, kera mukela grkljani, adava i gerdani. A, kana tamo tako, se na počinava samo me. Grkljani isi le samo Tuluz guske, o afričko vrgalije, em o kineska. Jedino kola i grkljanenca. Svaka čast, pa pravo doktori sian tu. Bravo. Profesori, profesori. Izvolite, ki grupa, baš ki grupa dikhava me često ov mukela asavke istorijatija taro guske, taro rase, taro države, istražinela fino adaja buti, džane, interesinela le hem, džane, ake me primer na džanljum deka ki Srbija ko Banat isi isto borbe, na džanljum deka ki Rusija isto mukena borbe guskencar sar amende. Me mislingjum amen o Roma siem edinstvena, so keraja adava, ama na siem edinstvena, očigledno javer te da i jarice. Prva borbe džanea li kuri održinđe? Pana za vreme Austro-Ugarske ki Nemačko, ki adaja Republika Turingija. O gava mukle. E palo mariba, posle 45., o Hitleri, ked završinđa sa adava, posle za zaštitu životinja, le lenge akala. Ola i on posle prekininđe adava, arakhle len čisto asomerako. Jer na dozvolinđe. Samo džanea so primetinđum ko posledno vreme. Ko posledno vreme isi but šuže guske em gusajra, ki boja, ama nae veće adala borbe sar so sine porano po 100 minutija, po 120 minutija borbe. Adava veće nae, slabo. Nae, nae više, va, sine le, po derevato dat džanela kana, nae. Če ola čerine kapičine ov, ked ine le potrebno so arakhlja. Pa, ajde te vakerav tumenđe me, isto so vakerela ko pravo te hrani, mo dad rahmetlija sine anela bi ki Vlaske kate ki Vranja guske. Isto agjaar ine anela po 100, 150 komada. Ama me sine tikno, ine ma 7 godine, po prvi razred po škola. Dobro, pošto akana, Stole hem, o phral, akana o anav, Lače, Lače. A kere so phral da kava na dičhola, kava i Stole, Stole so phral rođeno, o Nenade. Pa dobro, baš fino sian tu, me mislinava, me nadinava samo deka isi tu šukar meze, da dosta da pivaske, taka da. Kozom vreme, dali ka šaj samo kratko te objasnine, kozom vreme već, akhena ili sien ljubimci taro guska, taro guska papina? Pa, me, so čim de mande, me oko 35 godine me arakhav. Aktivno. Aktivno. Okej. Kozom puti sian sine šampioni, ili tumendar sarine, kozom sian sine šampioni? Ajde. Pa, jumle, maltene ma te falinava but akana, pa jumle, no sedam, osam puti, jumle šampion. Ko celo Kosovo akala berša ili ko jekh berš? A mislinava ko sa akala berša, te vakerav ke pošteno, jel, but i teško te ave ko dva, stil, na primer, te ove šampioni. Našti te marjare sa, jel ko kraj neka koja nae te veze nae le, ov ka marel te gusari, eto. Tako je. A soske odova, sar šaj te desino pe primer, jeba. E, pa so te vakerav tuke, vaj, vaj. Pa našti sa o Vljani te marel gusaren. Isi le pore jekh puti izgubime borba. Sa te marel, sa te marel, be, oka. Našti sa te marel, be, sa. Ama posle našela jekhestar koja so našti te marel pe le, aj. Dobro. Tako je. Šaj te vključinava, jekh buti so primetinava, me dikhava akana ko grupe so mukhena. Neli, sien ki adaja grupa, em interesno, a te sekogaš sa so desinova pe, sa čhivena ate. Naročito o Sinani pratinova but fino adava, em sekogaš. A, pa me te thav ke mi njum organizatori kuco za adija grupa, sar administratori, sar admin. Čisto te kerava adija grupa, Plavo pero, pošto većinom, ma so phenena tumen modra, a me phena plava. Amen arakha, znači, adava, pa mangljum čisto te širina amen. Čisto tonge adava ko Facebook, znači, te ovel amari stranica. Kote ka, sa ka motha e guskengoro. Znači, me koga dikhlum deka postojnela i strana, čhigjum isto, mangljum te ovav delo taro adava. Em sekogaš, koga čhiva ma te pašljav ki spalna, em ikljola mange, vakera, te dikhav o borbe, em dikhava mange o borbe, la mange vreme te dikhav o borbe. Džanea so, take 300 pe 310 većinjam članovi. Falinela mange minutaža, najviše minutaža, nego sa sigate, 2 minutija, 5 minutija, 10 minutija. Nae adava sar so sine porano te beše tu, ej, džanava o zmija, kova mukela sine, hem, džanea, i tehnika e mukibaskiri togaš sine skroz javer čhavo. Me pamtinava sine sar čhavo sar pripreminela o Džeri, so Džeri mange sar dat, kako bare lum. Pozdrav. Em amen džanava sa o finte so trebela te kerel pe za da te izdržinel poviše o treningija, sar džana, kova. A, šun vakerava, te na svatine ma, so izvini, mora te upadinav, nane kova te misline jekh akana jekh kontra kova. Na, be, kera. O Džeri svaka čast, a o Džeri svaka čast u to vreme, u to vreme, znači. Ov spreminđa adava laički. Znači, samo od sebe. Laički spreminđa gusare. A akana ko spremiba, but aver čhane džala. Tačno minutaža manje. Ali te bi spreminaja gusare. Prvo ono mora te razmisline, šaj li bokseri te iklol akana tari soba te boksujini 12 rundi. Taro ekar te boksujini 12 rundi. Na, be, kondicija te bila neverovatna. Pa, da, te vakerava, javer čhane sine o način, o trening, hem adari, togaš na sine svako, o Džeri našti, o ko berš mukela sine duj, trin borbe ko berš, hem odobor. Ja, dobro, duj, trin, duj, trin na mangela ine poviše. Duj, trin ko berš mukela ine, točno. Duj, trin ko berš. Poviše na mangela ine. Šun ma, o Džeri mora te spremini. Akate pišinela gusare, gusare te spremine za pola sat. Znači, mora te dža fino reda. Znači, reda te dža. Prvo so valjani te ishrana te menini pe odma. Znači, našti tu te ikere le ko maro, ko muruzi, a te muke le te marel. A te odma džana, znači, vitaminjari. To je. Tako je, tako je. Znači, valjani te, 12 vitamina. So prekinava stole, valjani te radini pe više gusarencar. Nego so valjani, a lengoro vreme so ine le. Akana but lesa da aver čhane spremini pe gusaren, aver čhane sa dikhela pe so hala, so pijela, keda jani trening, keda jani te odmorini, keda jani te odvinol le to guske, to papinja, znači sa dikhela pe. Dži o limoni valjani te de le, dži o limoni. Te cenine lese ko pani te, da falini lese vitamin C. Tako je. Imunitete na perane le so, spremina le. Tako je. Dudu, isi dosta varijante, keramu phral. But varijanti isi te spremini pe gusken. Te maren pe. Interesno. Mora te vakera deka interesno, mora te vakera deka interesno, ajde, Stole, odma kao me isto pratindum tumen duj trin puti ko tumari grupa, mora te vakera palo 5 minuti našavava e gusen, e kole gusaren, na džanav koj ko. Soske, dobro, na inum me niso eksperti, najverovatno adaleske, palo 5 minuti, znači, na džanava koj pobedinda, koj na. Ali, ko seko slučaj, Stole, kozom puti sian sine šampion? Me na injum le šampioni te mothav. E, našti adava, tu sa profesor, doktor. Na injum le, na injum le, na injum le toliko znati ženo. E, če akana ka mothav ki o Vlado so arakhi, trenutno Vlado akana so i šampioni ki Leskovca, znači, o Kobra, Kobra. 800. E, adava i ki 800 sala stole. Adava i ki proizvodnja akalese čhavese, akava o Nenad, e Lačeso, lesi proizvodnja adava. Tako je. Me lenjum lestar, sar bi volenjum. Ali valjani ke adava njuk te dikhe tačno kastar so ikaldo, da ka džane da ka marel pe. Znači, me dovoljno injem me so mothođa me kova i daj, kova o dad. Tako je. Khelela isto jekh uloga, a, Stole? I genetika khelela isto jekh uloga ko papi. Sa na, pa, o mo dada ko injum le te pači, me da tova te pači. Dobro, ko panč čhave našti sa te pači tova. Ali ko panč čhave ki to, znači, kova ruko. Da, isto asavko nešto, bravo. A, normalno, genetika sa, da, sa o hromozom kerela. A, ko purano vreme, mislinava deka o Zmija but berša sine prvako. Oje, oje. Neli? O Zmija, ama o Zmija sine but pametno, džanela sine but fino te trenirinel, džanela sine točno koga te mukel, koga uklel, koga o, džanela, o vreme, koga sine minus temperature, kote to nikako na mukela le sine, koga marela sine, marela pe po 70, 80 minuti, 90 minuti sine le borba. Ke me barjum e Zmija, amen taro tiknipe amala ki jekh ulica, džanea sar čhave. Džanea, mande sine i fafaronka, leste sine i Zmija, duj phajla sine ola, ama mro na pogodingja pe odobor kaj jako leskoro, sine but pojako, ama ov džanela sine da točno sar te spreminel le, ma adaleske. Na sigjarela sine te mukel le se ta sa jakova, nego pazinela le sine but. Hem adava i but bitno, mislinava deka te na muke sekase, a sekogaš, nego. Fafaronka, so, dobro, sar dena ine tumen o anava, primer, sar avela tumen ki godi ili nešto sine specifično, pa so Šefo, o anava dela pe džanea sar. A, na primer, reče me bute gusaren, bute gusaren krstinđum le. E, čokova o Izi, so injem adava šarco jekh, dinđum le ko Ferdija. Ov, znači, marela pe ki brzina. A ko engleski easy, znači polako. I me krstinđum le, znači, krotko te džal, easy. Krstinđum le. Pa isi pana dosta gusarja, ali većinom palo većinom palo bokserija, palo fudbalerija, palo bokserija, palo velikanja. Velikanja, ja. Ja. Dobro, dobro. Ajde te dža, Vlada, momentalno šunaja deka Kobra sine pro, neli? Ja, ja. Momentalno i Kobra. Čavo, Kobra. Na dikhnela le o Vlada, se ka kinav le sar odma. Na dikhnela le. 800, 800, mo phral. O merako nikad na biknela pe. Teško merako te biknel pe. Tačno. O Stole, o Stole džanel le, kako Lačko džanel, mani nema jekh purano so mudardilo, nažalost, to jest, a to Batista jekh gusari so ine le, Karamendi, Kaldo ine le, pa lestar Bibo ine le, ofto berš arakhljum le. Na inum ole šampioni, na inum le nikad prvo, marđa, izgubinđa, ali uvek ine le te 15, 20 minuta, uvek dikhljam bi mariba, nikad na ćerđam ola džavese, uvek mukljum le. So mangava te vaćerav će, da but džene ati Šutka, pozdravinava me phralen, ani Šutka, da mangle te len, i mangle te činel, o Stole adava džanel, kako Lačko džanel adava. Ali o merako, phralalen, niko našti te činel. O merako. Vlada, me akana sigate dikhlum mande ki Facebook stranica, mande sema preku 5000 manuša, znači, sema dosta. I dikhlum jekh čhigja natpis baro, ma javinen tumen mange, ma dosadinen ma, me na biknava me gusare. Me adava inum. Me adava inum. A džane sose? Phralalen, džane sose? Manuš ked vaćeri, nekase ko telefoni, ili ked pričini, ili ked pisini pe ko Messenger, jekh puti phenea, phrala, nane biknava so gusari. A o pal dujto puti o pale phenela će, vaćer pare. Nane, phralalen, dži o pare, a te radini pe dži o baro merako. A akana pošto ki emisija but šukar so ćerđen, šaj lično te pozdravinav prvo me phrale Kreme. Ati Šutka, pošto ov dinđa me gusare, jel amen ćerđam menke, meninđa amen, To jest, o Niko ine le mande gusari, Niko, adava to filma, o glumco so ine le, o Stole džanel kastar pričinava to gusari, me ninđam te džam lenke. Tako da, pozdravinava but prvo me phrale e Kreme, so dinđa ma e Kobra, e šampione, da tako, trenutno. Pozdravini me so dinđum. So le, Ama dikh so pišinela o Erdžani, Vlada. Vlada, o Erdžani pišinela, male le kuco, marava le stalno, ko 25 minutija. Pa dikh mo phral, ke ne bi marel le ni Šutka. Ne bi avela mande, nele. Ne bi ovava akana kate šampioni, nele, Skoptole. So ti ne? Ako so mardo le, nek oven saste, ali me trenutno kate na neko te marel le. O Tyson da sa marđa čhavalen, pa marđa le, znači, našti te ove baš sa šampion. Pa me so ke našti. Ače, akana u nedelu mukava 24. jekhe me phrale isto jekh borba isi, i više nane kase te mukav, nane gusarija sa biknisale, to jest sa za Šutku dile amare čhave bikinde, a ine li ka amende ki Leskovca but gusarija, but šuže gusari, nele? Ali, nažalost, biknisalo pe, tako da isi panj-šov gusarija samo purane, kola šaj te mukel pe. Vlado, mi izvinina. O Vlado Harry Potter no mandar, me džanđe sar Evgeni ki Leskovca, džanaja da tumende rakhlja kala kanarlijesta. Ja, ja, mo dade rakhlja adava, ja. Prva gusarija adala kanarlijesta, cigla boja žuta, o Nenade da džanela o Lačko, ki Leskovca rakhlja pe. Jest, jest. Akala. Samo tumen posle izgubinđen akava poreklo. On ti kamerica. Stole, arakhlja pe adala Kamenička ili pre jedno 15 godina, o Nebojšo brkanđa e Labanda. I Labanda kar amende, nele, i Maradona kar amende, nele. Oni si poviše, Vlado. Šun ma, džanela o Lače bolje, prvo gusari kova tumende dželo, o Aco džanđa. O Aco. Tako je, i Vineta, i Vineta te Šutka. 84. man 10 berš injem. Da, da, da. Ama inje isto tari Šutka o gusari, znači, kova prvo. Tako je, tako je. Dobro, me mora te pučava, akana, kozom puti sian sine, Vlado, šampioni? Na šunava, phrala, sar phenđan? Kozom berš bavinea tu so gusarstvo, hem kozom puti sian sine šampioni? Pa adava akana ka vaćerav će, mo dade rakhlja so phenđa o phral o Stole, adalen kanariken so vičin len. Al me sar čoro me na voliđum gusken. Te rakha, najiskreno vaćerav tumenge. Na mangjum len. Ali i posle kasnije so džanav, nesar zaljubinđum ano lende, ano adava sport. I te vaćerav će najiskreno, me 81. inum. Već 40 godini si ma. Me mislinava da 20 godine, 21 godina rakhava gusken. A u vezi šampioni so vaćerea, nikad na inum šampioni, sar akala zadnja duj berša inum, znači trenutno šampioni inum ano Leskovca, da duj berš ni jekh borba nane izgubime akale gusare so lijum le ati Šutka. Bravo, Vlada, bravo. E, dobro, gusare, se kalen le tutar ki Šutka. Kuco, dali akale, amen e Kucoja kergjam preku dive lafi, preku Kurkeni, sar? Akala li o gusari so kergjam, so gusari, ama na biknela. Oja, oja, lesko, lesko. Okej. Pa akana o kako Ramizi, isi panda jekh Abraham. Akana na džanava dali Leskovac ili Kavani. Akava lafi hari taro Abraham. Akana, ja, šunen akale gusare. Neka vakeri o Lače, eči, izvolte, tu vaker, ali Lače dosta me vakeri. Me mora te pozdravinav i Šutka, prvo naj, so naj mora te pozdravinav i Šutka, on ela šampionja prva, pa amen ki Vranja dujta, Leskovac trita, ova sare neka šunen. I neka džanen, znači, džan dželo o redosled. Abraham, akate so si o gusari, trenutno, ko jekh čhavo te rakhi, u stvari, nane čhavo purano, u stvari, me so čhavo terno. Znači, vrh gusari, phrala, nane polje i nane koj te marel le kate. Tako je. Pandže okole gusare, pandže okole gusare, ov sa marela le. O Dejane, akana Germanija, i pozdrava so Dejane. Abraham, o Abraham i legenda, najmašte vakerav, i ki Šutka, i ki Vranja, i ki Leskovca. Anđe e Fafaronka, te vakerav, anđe e parne o Kusena, A o vlada na koja tema toljani upra mande. Na, na. Ne, šansa. Najšužo, najšužo. Znači, ma najšužo. Ko je šampioni? O Abraham ili Kobra? O Abraham, o Abraham najšužo. Puč taro sto. O Abraham, o Abraham najšužo. O Abraham, taman lafi, mo bral, te kera iskreno. O Abraham, o Abraham 10 berš isi le, a o Kobra ustru pupo čhigja te, štar panč berš. Na kera mariba so pindža o Kuco. Maribaske, akala isi le purano mariba. Šun ma. A starano pro, be prala, levo pro, levo pak. Levo pro, levo pak. Ja. Tu sar ko prispeno amendar kova. Šužoj, šužoj, sari. Slušaj ma, o Chuck Norris marela karate, isključivo samo karate, znači. Ali o Jackie Chan ko filmija marela dosta stilovja kung fu. Stilovja marela. Stole, but dikhe filmija tu, prala. Marela pro, marela terca, marela pak. Ama sa jekh. Levo pro, minutaža. Levo pro, levo pak, mo bral. Levo pro, levo pak. Amen džana i fafaronka marđa pe 40 minuća. O Dejane keda džala ki Vranja me pendžum lese. Na ovela tu ni 20 minuća. 22 dželovce khelola. Oje, oje. 17. Parno da isto dže parne da. E Perhaneskoro, e Perhaneskoro Buskari i neki Vranja isto marjardale. Jedino kratko, o Giovanni. Tako je, vaćeri da o Giovanni so marjardale. Dikhen so pišinela taj Soni. Pa mukhen e Abrahame hem e Kobra te dikha. Soske na mukhena ola o duj borba? A, o, šaj te zakazini pe, nane ništa. Šaj zakazini pe, ali e Abrahamesiri papin mudardili, nane smisla, na ka marel po Abraham bizi papin. Da. 25, 27, 100. Džala veraja papinja, Vlado. Džala, džala veraja. Te mukhe, ka mukha. Te muklen, me davava, ke dava tumen lafi. Ako mo pralo, ako mangja mo pralo, pralo Dačo, nane niso problemi, ka mukha, ka dikha amenge so isi. Trenutno, znači, ovi number one i Šutka da, i Leskovac da, i Tako je. Tako je, o Abraham, o Abraham kraj. Jedino Giovanni so marjardale, to je to. Jedino, kova i gusari 10 berš inje le sa prvako Giovanni. To je taj šampion. To je taj Giovanni. Me mislinava deka e Sinaneskoro akana o Kalo, hem o Abraham. Trebela ola te mukhen duj te dikha. Ali nane ki isto, šun ma akana, Vlada. Ki isto kilaža nane, ki isto kilaža nane. Akava i 13 kila gusari, okova i 4 kila gusari. Ma nema veze, ma. Na, na. Da, Stole, baro se, baro, dikhala. Da, da, šun, mora te kera iskreno. Na, na, Stole, da. Nema veze, na, nema veze. Ole, ko mora kova. Ko kuske na ja, kova. Vasto. Akana me so razumingjum, akana taro celo akava tumen so kerena lafi, sar jekh neiskusno manuš gusarenca, znači, but i važno sar pripreminela pe o gusari, koja kilaža isi le, sar hraninela pe, Baši kilaža vrsta ne. A so spremi go make. Znači, on ti mora ti ko pit. Le so pit, na primer, akana isi le 13 kila, on mora te ovel ko pit, 8, 8,5 kila. Ispod, me khelđum fudbalo, znači, metar i 89 injum. Ispod kilaže mora te ovav 86 kila. Ama dobro, akana adava i trening, tu ka trenirina. Stojan, ne mora znači ni kilaža, prala. Zakažinea, za jekh masek, primer, borba, em jekh masek isi tu vreme te trenirine le, akana to. Ja, ja, ali mora tu ljaj pi kilaža, ne, vama ga te vakerava so. Dobro, isi, ašte sumirina, hari, te sumirina celo akava, akana, 50 minuta so kergjem lafi. Znači, sar so vakergjum, dali akana kilaža ili na, ajde, ako laja adava boksera, o boksera uvek merinena pe te dikhen kilaža, to je približno, neli? Znači, to akana, ne, boksersko. Haj, našti 100 kila bokseri, 50 kila bokseri te marel. Pa dobro, na, dobro, ka razlika. Me adava baš vakerava. Me adava vakerava, upravo. Ali dobro. Isi, instinktivno, isi le ni džana, instinktivno isi i džano da pozoralo les. Na, fizički šaj gusari. Svako životinjka isi la instinkt. Dobro. So dolena, so dolena. Isto, Stole, so razumingjum isto, znači, ponekogaš pre te maren pe o gusajra, delinea le taro guske. Oja, oja. Dea le vaver hrana ili na dea le uopšte hrana, ili kazninea le? Ajba, ništo na dea le, samo pani pijela sabale, delinea le so kerea tu taman lafi, spojna le guskenca sabale i ki borba. A jekh rat samo delinea le taro guske? Jekh dive, samo, samo. Jekh dive, jekh dive. Aj, sa neko duj da, znači. Trin da isi, zavisi. Da, zavisno, ja. Zavisi, okej, stvar na galo hajvani. Okej, okej. E, akana so kerena sine, pa ko vreme so kerena sine dalavere, znači, na akana samo dali isi adala finte panda. To čhivena lenge doping, doping čhivena sine. Ne, ne. Vederi njele, adava špriciba, kova ko gruđa. Čhivena sine lenge ko šprica, ma te osetine, džanea okova anestezija? Te na osetine, te na osetine, kamaro pre. Doping je, ma, na veruj. Šala grate vakera mo para papunje ma kale benzinti. Benzinti okova so panjače ni čorla mo para pap. Ov džanela partini. Benzini ma. Benzinti okova tikoro. Ja, ja, tikoro okova so panjače so zipo. I čorla le se i, ja, se ti ne. Dobro, ajde. Ama mo para papu se djele. Mo para. Te ava ko odova, te ava ko odova. Dali, keda gubinela te vakera o gusari, dali sine se tikne kazne, trener ili na? Me na šunđum tu ništa, izvini. Vakerava keda gubinela i borba o gusari. Dali palo odova kazninena e gusare ili sa? Na. Na, ne, ne, prala, la mende, me više. Sar ka kazninena? I Šutka takođe nae, o čaje sportistija najbolje, me uvek vakerava, mo prala. Šurma. I Šutka i pa šampionja papinjenge, ajvanenge, me mo prala. Najbolje. Duj ta mena, ma, nae više va maki, ma, va so tu kerea lafi, na, me mo prala. Samo maki, ma, va. Dobro, be, me samo vakerava purano so kerena sine, akana na džanav. Ja, o purane po kuco. E, o purane na džanav, na džanav kuco, na džanav. Purane, ja. Ja te otkrine kuco, ajde, kotar ka džane akana dali doping ili na. Abe, dikh, akana i but lesno. Purano sine po pharo te ave dži ko adava bukja. Akana dža ki apoteka sa ka kine. Pa me so, na primer, me ka starama akana te arakhav gusari, sa o agjaar, jako, non stop to avle, me ka kerav le, džanav so, 3 satja te pharo. Tačno, odova, tačno, odova podržinav e kuco. Isi veštačka hrana, isi kova, isi dopinzija, tačno, va. Dobro, sar avena, sar avena, ajde, te vakerava agjaar, Vlada, direktno ko uključiba pre nego ko kuco te dža. Vlada, so trebela te desina, akale gusare, normalno da dikne le da, šta tu, ili sar misline? Na razumiđum tu baš fino, el slabo šunđola. Pa šunava me duplo glasija. Me pučava, jekhe ljubimca taro gusajra kola so pobedinela. Sar, primer, so trebela te desinel pe, ta bi te bikne tute te gusare. E, samo te, dobro, kana šunđum tu. Samo te na dela o Devel okova najgore. Jel me adava inum. Me inum leskovačko čhavo, a kharava šero šiptarsko. Albansko šero isi ma. Nane kara mande bikniba, samo te na dela o Devel, samo šaj merel kara mande. Nane bikniba. Znači, kuco tu bistre. Adava značinela kuco tu bistre, znači, kuco, te ovel mande, ka del tule, te ovel mande, me ka dava so čika Ramizi pozdrav. A dikh akana, Stole, Stole, dikh akava so zanimljivo stvar akana. So akana kako Ramizi o Bibo, a to Kobra mlestar, isto marela pe sar o dad. Ja, ja. Isto, isto borba, o Tigara, o Tigar so i kro Sevguli. Pana gusarja skoro efta, ofto gusarja ni Šutka isi. Sa ista marena pe, Stole, tu va džane. Dobro, šurma, dvajke kana i tumen širinena, ona ri akana tumen jekh vreme širinđen i Batista rasa, akana i Kobra rasa. Akana i Kobra rasa širinena. E, akana kontra kova mo phral, ka širina ni Leskovca akana Kobra rasa. Pa dobro, dali ka arakhen, šaj ka arakhen Abraham, šaj Giovanni, ko ne nane taro Ezel, direktor o Giovanni Elberg. E, Giovanni rasa, samo isi, ko Nenad isi. Ko Nenad isi Giovanni rasa, ko Suljo so isi o Marče. I da ne više avija rasa više. Te ava, te ava, Mangljum nešto te spodelinav, zapravo mišljenje te iznesinav. Kova so šunđum, so pričinđe to Guske, to kratka borbe, dugačka borbe i na džanav so. Me ceninav i preferinav gusaren ki genetika, palo poreklo. I okova so mande desinđa pe ko izvodiba, zapravo me phraleste Kolače kasnije prenosinđa pe adava. Amen arakha Guske, znači, od davnina, dari amare familija arakhena Guskena, amen nikada na arakham Guskena ti... Pa našti te ove tu Guskari ako nae tu koj. Ti Šutka nikad na arakham Guskena. Amen injem Guske te i Banac, i Kamenica, i na džanav kotar injem, ali uvek injem Guske. Ali desinđa pe ki jekh situacija, negde dali 75. godine, negde 70 i možda i treće kad me bijandiljum, ali me dikhljum negde dali 78. godine, kad injem aman 5-6 berš. Dikhljum gusare kola mrđe pe ki mala, te i Šutka kinde amende ki Vranja adale. So bi me akana ale manušen na pominav len akate, kola prva manuša kola počinđe te anen Gusken ti Skopje, adava inje le amende o manuš o Takiri, o Abedini, o Srbo, em o Ratko. Ala štar džene, kola anđe Gusken ti Makedonija, ti Skopje. Bisterđa me Dejane. Dejane, posle, ali bisterđa. Na, na, na. Me pozdravljava Dejane. Sudi, pozdrav, mo phral, Sudi. Adala štar manuša, ked počinđe te anen Gusken ki Vranja. Pozdrav. Ake Šutkakoro, ake Šutkakoro jekh. Ajde, kaj o Sinani? Bravo, bravo. Ala štar manuša kola anđe Gusken. Adžikeren hari, samo moment. Ala gusarija počinđe amende te maren pe po 25 minuta. Dikhljum, znači, injum le Šutkakoro. Ajde, amende te preferina le gusaren ti Šutka, to jest ti Makedonija. Kasnije amen ale gusaren anđam akate ki Vranja i počinđam te kera selekcija. Ki selekcija šaj te vakera, znači, da ko razumini pe, razumini pe, ko na, na. Sose me vakerava, me računav gusaren ki genetika, na ko, na neki način i ko trening. Si tu gusari kova šaj te trenirine le i te ol le snaga te marol pe i 2 sača. 120 minuta te marol. Ali ov ked džala te marol pe kula pandž, šov puča ili minuti duj ci dela. A isi tu gusari kova nane uopšte trenirime. I kad ane te marol pe, ov ka marol pe 20 minuta. Ka pašol ko so ka marol pe. Adija e holija, no, genetika. Genetika isi la, adija holi si la. Mangela te marol. Okej. Okej, ajde, ajde, ajde te uključinava. Samo momenta, ako šaj te da isto lafi amare neve gostose koj so khuvgja. Pozdrav, Sultan, molim te. Izvolite za moj brat Sune, ajde. Okej. Batista Rasa, izvolite, Batista Rasa. Okej, samo moment, hari, dozvolinen. Sultan, pozdrav prvo tuke, molim te, vaker deka na sian tari Srbija. Na, mo phral, pozdrav sarinenge, me sum tari Šutka. Da, šukjur be, ama be. Soske amare Šutkakere, akija darana te ikljon te keren nešto. Darana amendar taro Vranjanci. A? Ino, obavezno, darana. Be, Sultan, ne zajebavaj, nikoj te na vo. Sarine darana. Mora te opravdinel. Znači, ama, kaj tano šampiona ki amare Topahanska kola? Kaj tane adala kola so pišinde istorija taro papina amende, barem, bez te uvredina amare goston, uz dugo poštovanje, gostija so amenge tari Srbija, ali amare Topahanska ki Šutka, znači, džanava deka sine, neli? I soj buti so na ikljona, soj, kaj tane, znači, Sarme, Marme, ala, Sinani, koj tane panda već, Džeri. Čhaj ka ikljona, ama i buti so na džanena reka avdiveske but džene, em, ine nekas pi obavezni. Inače, koj injal sa te obavezni sine, Sudahan? Ki buti, mo phral, sar ni ko buti. Oja, pandemija, me džanava ki Šutka sar kerela pe buti. Me te Šutka. Koj injal sa? Inače, džanena sa o argumenti nane baš. Da, brani da, deka amendar potignela o sport. Šune, slabo aliba isi, slabo aliba isi, slabo aliba. Akana lično mro misliba, izvini, onaka, deka me prvo put. Znači, džanena sa o phral deka amendar potignela o sport. Pa dobro, akana ka phava. Akana ka phava. Dži akana o Kuco i kersalo ki strana, džanena, na mangla baš dobokate, ali, znači, akana. Prvo, me, ako nešto obožavinava, Mo hobi tano. Me kova radosno te ikljovav, hem najbolje svetlo te prezentirinav mo hobi, neli? Ako nane, te dikhena amen, akana momentalno dikhena amen ko YouTube, hem ko kova 120 džene, zamisli, a sa ukupno džita i sa negde 2000 džene. A 2000 džene te dikhen ma, hem te vakerav me o šampioni, Kobra šampion. Ame sudija džan televizija. Sergio, najverovatno, Šajli, sudija, ačhari. Kobra šampioni, tačno. Najverovatno čhave na džanena te khuven ko akava linko, džanena, em trebela hari te objasninel pe, agjaar, muklum ko komentarja. Muklum ko komentarja deka trebela te klikninen ko adava, em, pa neka klikninen, neka. Programa sar te khuven ki emisija. Izgleda, ekstra bonus. Čhavale, ekstra bonus daja pana jekh sati programa, znači, ake, samo jekh puti apel dži ko amare Selčukca, Topahanska, Baručije, kola so arakhena, ajde, gurinen tumen, roden, ka bičhala tumenge, znači, o linki, khuven andre, te dikha, ka šutka da te šuna hari, šungjem akana, doduše, o čhave, ajde, ajde, sude, sude, ajde, sude, šampion, ajde, sude, ajde, sude, hem. Prvo predstavin tu, prvo predstavin tu, koj. Ajde, pričin so pričinđa mange, to papu so frtinđa i gusare ko gusare. Stvarno taro guske sijum, tikvarundan guske, mo papu pala guske arakhela sine, džanela le sarine, mo džanela le, mo terne, puri kanale butrene. Znači, mo dad i kerda karijera bari guskencar, pa akana me, možda akava jekh berš, na imo aktivno, ustava nane aktivno, me pale akhava, me nane aktivno but. Ko phral soj ko Vladar Vagusar so kale Kobra, me čhigjum anav leskoro. Tako je. Dobingja anav. Tako je, phrala. Ov sasto, phrala. Inače, ov man dobingja anav, znači. Sa o šuže gusar so postojnena ki Šutka, ki Vrajna, sa prvo mande nakhela. Amen, Sergio, amen tale lem lestar akana adale, adava ko šampioni, amen. Lestar dingja le. Isto mande dingja le akana. Pet kurke, tare klafi. Ovi mo kako ne problem voftava. A inače, so odbingjum, ka šune sarine. O, pričinda mange, me akana de bas. Ajde, ka zamolinav tumen, ka zamolinav tumen, ako šaj te ačhaven tumare mikrofoni, okola so na kerena lafi, šungjola duplo, ma te smetina. Adava ko ka mangen te keren lafi, tumare mikrofoni. Sudehan, kozom koštinela o najskupo gusari dži akana otprilika? Lokal. Savo manuš o gusari, em, ko momenti so sikava. Amare čhave, takere najviše platine. Me izvinava but akale čhavenge taro Leskovac, tari Vrajna, ola amare phralja tane. Amen družina amen non stop. Ama te pučea za cena, samo amen platina tari Šutka. E, koja cena? Na značinela cena. Dise manušenge, primer, so siem amen 10 džene, adala čhave, primer, te manglem te kina le, cena na značinela. Sar be neograničeno, naštovela, Sudehan, ma zajebin akana, na, znači, rodal to 5000 evra. Ja be, 1000, da, 1000 ka platina le. Znači, alo vreme 1000, 1000 platina. Nane para adava ništo. Bravo. I buti samo te manga. Znači, amende but khela ki uloga o čhave tari Šutka, so ko momenti savo gusar tano šužo. Primer, te kerel jekh berš te ker karijera, amen više tablovaja ko adava gusari. I dikhaja koj tano le postigate. Otposle te naštola jekh puti, te dela amenge za bez pare, na manga le više. A mislim, a dobro. Akana adale Abrahame, okej, kana so ki Vrajna, ov čače šužo gusari, znači, realno šužo gusari. Ko vreme, kako Ramizi molingja le but vreme te kinel lestar. O rom na bignela le. A me molingjum le but puti. Na bignela le. E akana o rom bignela le, niko na kinela le. Soske, na više aktuelno. Znači, ko vreme trebela, šunea li, Vlada, Šun, ko vreme, sve što biva, biva, sar fudbaleri. Ako i tano, znači, ako i tano ki forma, ov džala. Peli forma leskiri, bez pari, džana le. Amen le akala, javer tari buti. Alo, redo, amen platinge manuša gusari 1000 evrija. Vlada, muko mikrofoni, na šungjovea. Vlada. Znači, 1000 evra platingem gusarem na ko akava vreme. Kova inarca po siromašno vreme, znači, 1000 evra platingja le. Taro jekh lafi. But pare, but pare, oj. Nekaske but pare. Dali šaj te desinel pe, čhavalen, te kine gusare, ov i tano ki forma, sa kine ale ništo. Tute, samo so kindan le, platingjan le skupo. Desini pe. Desini pe, dova beni. Akava gusari so tano ko Vlada, me lelum le 200 evra. A bikingjum le 600 evra. A akana 5000 evra. Na, ne, cena. O Vlada na bikinela. Inače, džanel mo pravo sudekhan, nae cena. Nae, na postojini cena. Nane cena. Mange sine interesno, mange sine interesno keda čitingjum adava, me gusare, molinava tumenge, ma bikinava e gusare. Standard pišinela agjaar. Na, na, standard pišinela agjaar. O pišingja nikoske da agjaar, ma pučen ma čhavalen, posledingja le. Dobro. Darma, darma mo phral, te na desini pe nešto e gusarese, but mangljam le. Ne morani um te pisinava adava. Sasto le ko ke mo phral. Sudahan, pošto tute sine i Kobra, dali isto kvalitetija sikavela sine ili na? Sar? Izvini? Vakerava, tute keda sine o gusari, dali ista kvalitetija sikavela sine ili? Pa, te vakerav tuke pravilno, mo phral, mande sikada pe gusari. Znači, ov sine prvo ko Riza, sar terno, arakhlja le o Riza jekh berš, margja pe but fino, posle lelum lestar me. I sa maljargjum le, sa šuže gusarde, sa marda. Samo našle kestar. E, marda o Q7, znači, margja najbare šampione. Najšuže gusare. E parne. So e poznato e Perhaneskoro. Možda tu na džane, ali ama o čhave džanena le sarine. Dobro. Dobro, akana so anda tu odova tu te bikne o gusari, mora te pučav tu akava, soske man interesinela ma, so bi trebalo te desinel pe ta bi jekh e gusare biknela, pošto na, akana o Vlada definitivno ov blokiringja sa, znači ne može, ov na mangela uopšte ništo, ma ni te šunel koga kera leske bikibastar lafi, znači mora ko Sudahani te dža. Ajde Sudahan, vaker mange so trebalo te desinel pe te bikne. Te vakerav tuke pravilno, me bikingjum e gusare, prvo ko jekh lafi ki šala, pišinela mange o Roberti o phral, ov ki Germanija sine, bikinela le gusare, me ki šala kerava oja 600 evra. I o čhavo vakerela, dav tu 500 evra, i me astava leske, vakerava na. I ov vakerela, te čhave te mere, stvarno ka de me gusare, vakerava oja be, ama adava sa pišino kerela pe buti. Znači, ko telefoni. I taro jekh puti, o čhavo vakerela, tajsa ine le gusare, ka dobine 600 evra. I akana me, asavko manuš sijum me, me ako dengjum nešto lafi, me ni rapa mo lafi. I već tajsa dive sine borbe, nedela amende, sport. I koga o čhave već šundje, sarine. Sudahan, bikina le gusare, vakerava, te vakerav na, ka iklon bukja javera, vakerava oja, bikingjum le Roberteske. I agjaar bikimo. Posle, znači, molingjum e Roberte 50 puti te bikine mange, na dela mange. Em, znači, alo do vreme, so, na primer, o gusari na mangela le te marel pe, me pale ista pare molinav ine. Na dengja le mange. Znači, adava i tano, adava i tano nisave nezapišana pravija kola so maškar tumende ko gusajre isi. Znači, trebela, pa dobro, dali isi adala metoda hari te meraklija nekoj akhal hari te vazdel, pa, utka, ma inda poviše, em nekako ofundan slaba tačka leskiri. I ko adava vakerela tuke džanea so biknava tuke gusare. Oja. Me si sar ne džanav čhave. Pa na džanav o Vlada dali pijela, ali ake primer jekh, na džanava dali o Vlada pijela, ali jekh dijagnoza bi davine tumen, znači jekh recepta sar bi šaj sine, Vlada te. Ne bi, ne bi. Na džanav e Vladaske, ama mange, gusara ko kergja mande kiks ili te našla, šaj slobodno avea te le tuke. Sudahan, mo phral. Tu džane, malo pre vaćerđum inan uključime. O purano, nažalost, sum udardilo mandar, džane, sostar pričinava oto purano avlo. Me više izgubime borbi nema, nego dobime. Ali nikad me mi volja na izgubinđum me avljanestar. Okova me so volinava, znači izgubini, dobini, ola thej. Na džala nigde. Esavko me manuš inum. Na inum pajatari te meninav, te ćerav trampe, te dav, te lav, na volinava me adava. Keda rakhava me, rakhava mla dušaće, mla voljaće. Dobro, ake isi amen akana na dendem o lafi dži ko o Kuco. Kuco, vaćer mange tu kingjan nevo gusari. Prvo vaćer mange, džanava me deka dosta berša guskenca bavinea tu i tu da i to dada, pošto nane to dad akate, ake tu leske ko than, šaj li hari te vakere mange nešto? Sar sine, so sine, dali ine tumen pobede, kola sine pobede, kola sine pobede? Ka vakerel o Sudakani, lestar kingjem le. Ko akana? Akava li? Oja, oja. Znači, produkcija o Sudahani sar so dikhava, sa olestar produkcija. Akana ka vakerel o Sudahani, akana, dali na pelo pišmani u nedela koga muklem i borba, koga margja pe 16 minuti em pobedingja. Oja, oja. Sa so nek ol tumenge, me phengjum tumenge reka, mange na sine o gusari bikibaske. Mange lično pišingja o Kuco ko privat, mo phral, ka de me gusare, vakerava Kuco, nane mange debaske. Ama koga zvoningja mange ko Ramizi, me našti odbingjum le nisar. Te phene o rom phala mo muj. Znači, trebela te ovel tu vitamin B. Znači, trebela te ovel tu isto vitamin B. Amen vakeraja kate ki Germanija vitamin B, Beziehung, znači, te ovel tu kontaktija. Preku kaste so, dobro be? Da, dik, doduše ola sarine počminena me dade. Sar o Golubajra, agjaar o Guskajra, sa o sportistija so živina. Poštujnena sarine me dade, ke ko Vranje da, ko Leskovac da. Ov ka džala ki Srbija, ka vakere diso prezidenti džala lenge, adari pekena leske. Tako je, tako je. Ajde, bravo, ajde. Eto, phuro so nane akate. Ajde, dobro, da kana Kuco, tu mora te vakere hari phurestar da, na te kere lafi te koristine adava so nane akate, phuro te vakere lestar da. Kozume gusarenca dži akana i pobede sine le? O, pa te vakerav tuke, mo dad sine šampioni, sine le o parno, neli sine parnea šampioni jekh periodi? E parnea sine šampioni, ama adava o Giovanni da sine leste, neli? O, među prvite. Oja, oja. Sine mo dad but puti šampioni, ama adava nae kvalitetno šampioni, džanea soske? Me vakerava šampioni, mange ko jakha sine togaš o Zmija. Soske ov bajrargja le taro Bibo, arakhlja le berša, kergja le te ovel šampioni, em primer, agjaar o lezeti te arakhe, nane lezeti te kine le gotovo šampioni, parencar, em akana me sijum šampioni, džanea, na. A, bravo, bravo. But šužo lafi. E, akana, dobro, Kuco, so i tano važno? Važno i tano kozom ikerela o gusari, kozom borbeno i tano, ili kozom puti pobedinela? So i tano primer adava, so i tano važno? E pa dik, tehnika isi ate. Kobor me so džanava, znači trebela kurnazluko but isi ko akava. Em obično, adala so i tane pokurnazija, em koga isi len šuže gusarja, ola na kerena rizik leskoro gusari te mukel le akana svako kurko, sekasaja, te rizikujnel te našel, soske te našlja gotovo, džanea, nae le više vrednost, nae le merako. I ola mukena godišno duj, trin puti, one najšužencar, marena e najšužen, em agjaar ovela šampioni, shvatine. Ola adžikerena javera te maren pe, te maren pe, te maren pe, hem ov birinela e duje trinen adala so marge sarinen, mukela len lencar, marela le len, hem ov i šampion. Aha. Okej, znači, pana jekh puti ka pučav poprecizno. Mane interesinela ma dali tano važno kozom izdržinela o gusari ili kozom puti pobedinela? Ama so duj, hem kobor izdržinela, hem kobor puti pobedinela. Sa i važno. Na sminela te gubinel. A isto trebela te ovel izdržljivo, hem trebela te ovel le tehnika, dik ko guske, me mislina deka ola pošukar ka objasninen tuke. Isi ate sar ko boksera, aperkat, direkt, kova, džanea, ate da isi, tari, dali džala pak, tersi, pro, kova, akana i but moderno, ko preso džana. Adala so džana ko pro, ola o šampionja, mame. A, šaj li te trenirel pe jekh gusari, ake ka puča e profesor doktor Stole. Dali šaj te trenirel pe jekh gusari te džal ko pro? Muko mikrofoni, ač ka muka e Stolesko mikrofoni. Dali šaj o mikrofoni te muke, Stole? Ač, me ka muka katari ka pokuša. Ajde. Šuna. Šuna me, šuna. Pa našti te sikave le te džal ko pro, adava ma te ovav amen, genetski, znači, genetski. Mora, pa i genetika, pa i dinamika i početka. Znači, ako dželo leso papu, leso parapapu, lesi genetika ko dželo ko pro ka džal, ako ka dželo, na džal. Našti te temerini pe, adava ma te ovav amen. Dobro. Dali isi, Stole, dali isi posebno rasa koga uvek genetičko lajtano? Na šunđum tu šukar, izvini. Vakerava, dali isi posebno rasa ko guske kola soj tane uvek genetičko najjaka? Pa, sar te mothav ke o akana akija, ke dikha i lista, kote vakerav ke genetički isperela akala, ako i melezirime podrasali isperena najjaka. Jer dikh akana akala so dikhen upre, pa ka džal olende upre ko Novi Sad akala, adava i trul rasa, čisto rasa, trul rasa, on marena pe. Ali ipak nane len, on dolena pe taro gruđa, nane len nisi majstorija, nisi okova, minutaški kratka kova. Amare, ako i primer na nepriznajme rasa, podrasaj, ali veoma jaka, veoma šukar sponzore, znači, agresivna, ali olengi priča, pale Sudakanesi priča, pale Pure, znači, ona avena poreklo taro Turci. Znači, adava i turska guske, me stvarno na džanava, samo jekh šaj te vakera, jekh lafi te kerđum me Pure, so arakhe roke. Samo, samo, o Elmazi. O Elmazi, da, uro. Rahmetli Elmazi. No, me volinav te diskutunjav, kose o Puro i anela len taro gava. I man interesinđa ma, ko gava ine pučalo. Pure, motome ko jato, ko jato. Olende. Dali si, on vikinena len ala vrgalije. I on samo phenđa me, oja sine ko jata ala divija. Isi li, phenela, ko jato divija? Oja, ma motome niči. Jer guska ked mangela te upljel pe, ako isi ko jato divo, divo da upljela. Znači, oj mangela te oplodini o jare, te pašol, te izvedini. Okej, dali ponekogaš, ako me dikhum, mora te vakerav, dali dikhum ine, ja digjare, mislinava, ko jekh video, khuvela leske nisave torbelije gusareske, pa astarela pa bokseja, khuvela, trenirela, cidela, kerela nešto gusare. Sar trenirela? Adava i ke sa jekh filozofija, adava jekh, te pokažini pe manuš. A, džanđola po trening sar džala gusarese, me dikhav but akana kaj sar trenirinena gusare. Prvo džar gusare na trenirini te marel tele, te kerel tele. Uklela upra ko gusari, me dikhlum manuša uklena. Adava i jekh vrsta cirkuza. Da, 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 da. Uklele se tu, ov ti keri tut. Džanđola pe gusari sar spremini pe. Džanđola pe, znači, ako ov završinđa po futing, džanena so značini futing. Prva dve dive futing ke čisto te phirel, futing. Phirela, znači. E, ked završini o futing, znači, počini pe taro jekh krugo, pa duj kruđa, pa trin, avaja dži o pandž. E, ked vazdaja adija lestvica, posle peravaja pandž, štar, trin, duj, jekh. E, posle radini rukavica. Ov i lese bitno kljunica, sar ka kicini, sar ka vrtini. E, te ki rukavica ikeraja le od 5 do 10 minuta. Ali na te marel le, na sar so dikhav khuvena len ko paka, gurinena le, kerena le, vrtinena le. Znači, i ko krugo te vrtine le, te kerel, u to vreme te dobini kondicija, hem o kljunu te učvrstini, hem normalno te radini, te kicini bori, rukavica te radini. U toku borbe, ako tu 10 dive, 15, vrtinea le si rukavica non stop, ov dobini adija navika. Znači, ov dobini navika ked picini te vrtini. A tu ke štipini, a hem ke štipini hem vrtini, nane isto. Veći bol. Dobro. Znači, valjani, na opet sa spremni. Kole, ajde šuna okole guskardžije, te sar trenirina, aki pošto so da hani tani produkcija te vakera i firma, me o trener agjaar bi vakerav le vizualno, znači, jekh fudbalsko klupi koja trenirela jekhe terne igrače, znači, o treneri džanela sar te bavinel pe leja, tajsa te bikne, znači, ili pa te osvojinen leja but titule. Tu, sar tu trenirine? Normalno, trebela gusareske trening. Točno phirajba, treniba. Ama ako gusare nane le holi te marel pe, te mangea mo phral, celo dive, celo rat trening le džabe tukesa. Bravo. Ako nane le adaja holi maribaske, mo phral, džabe sa te mangea sovle ako kumezi andre. Džabe. Nane le holi maribaske. E, akana o trening samo, primer, gusare, dea le, primer, harte poviše vreme te marel pe. Primer, te marela pe normalno 10, ka marel pe 15. Te marela pe 20, ka marel pe 25. Znači, kondicija dea le. Te ovel le kondicionalno, te ovel jako. Da, kondicija. Inače, neko so vakerela ka treniribaja, gusare kel te marel, prvo hovajba. Man isi ma 34 berš, džakana adava na šungjum le nikad. Dali isi vrska nešto e hrana? Dali isi nešto vrska isto e hranaja ili desinela pe jekh gusari samo jekh guska, te mangel jekhe guska, pa nekako nešto te animirinel adaja guska te marel pe, isi li adala? Pa vakeren be, vakeren, amen na džanaja. E guskaja isi vrska. A hranaja nane vrska ništo. Angle amare phure so arakhela sine, pa akana amare lafija kala galen, pet vitamini, šest vitamini, ko pajna, pa čhiva, dža, laja len nešto javera bukja, mo phral, ništo. Angle amare phure samo arakhini le marea. Te maro tari kanta, maro tari kanta. Ka čhive leske, ka parave le, em šaj porisutno ine paravdo po pandž šov dive. Pa i kala le marela pe sine. Ine gusari Lambada, o Kuco džanela le, po puranoj, akala o čhave šaj džanena šaj na. Arakhela ine le jekh rom o Šezo, Šezo. Adava rom sine, nikad adava gusari nane paravdo. Vakerena sine po angle o gusari, dikhla borba, marena pe, bari minutaža, 10, 15 minutija. Marena pe gusara, dikhla maro, džala te halo maro, okova khuvela upral. Čhiven e muzo, mangela o muzo te khuvol. O muzo ka ovel interesno, ov i purano. Hem purano, ov i celo vreme. Pamtinela. Tako je, tako je. O istorija, o biografija. Ajde, muzo, khuv. E. Abe, dobro, puro tro te khuvol sine isto be, tu, Kuco, bi ovel ne fino. Te Na, na, o muzo pošukar, o muzo i tano, astarela sa o generacija. O ševo, o ševo. Ajde, muzo, te šaj khuvea, khuv. Kova muzo, ševo? E šekiskoro muzo. Na, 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 na. Dobro, kravo ševo. Dobro. Dobro, ako šungjem, znači, nane baš dobro. Ake, Arko da uključingja pe, ako šaj o Džeri. Arko, ako šaj uključine e Džeri ki emisija, super ka ovel, dikhava pišingja komentari. Čhiv leskoro komentari, Sergjul, Arif Fejzulo. Dikh, bičhal tu kova linko, Kuco, bičhal leske linko. Bičhaldoj, bičhaldoj o linko. O Arko dikhela, ako šaj te uključinel pe o Džeri. E, dobro, amen te dža poodori. Akana momentalno, dali desinela pe ponekogaš te kerel pe nisavo takmičenje između, te vakerav, Makedonija hem Srbija ili pa? Desinela li pe asavke nisave manifestacije? Desisalo jekh puti. Jekh puti? Desisalo jekh puti. Jekh puti. Pa but hari adava. Pa dobro, adava sine o gusari akate ko Ahmeti, ko čhavo. Ačhilo o internet? Ki Šutka? Nejse. Vlada. E, mo phral. Dali pamtine tu ili pa o Stole, dali pamtinena adava, keda sine, znači, jekh asavki da takmičenje između Šutka, te vakera, Makedonija em Srbija? Na ine le između Makedoniju i Srbija, nego ine le između Vranje i Leskovac ine le. Angleder možda me adava na džanava, pričisalo. A jekh amaro purano, o kako Stole, džanel le i mo, o Lačko. Anđa jekhe gusare ani Vranja, isto da ni mukle, a te Leskovca ani Vranja. O Ramčo, Stole. Ajde, o RBK, o RBK. O RBK, da, e, isto mo phralo, o Joca, prošlo berš, ine le isto, anđa jekhe gusare, e Gudže, marđa pe e Šarcoja, e Sladžanese ani Vranja, 60 nešto minuta, sati vreme ine le borba. O. Samo da amen ani Makedonija te Leskovca, amen nikad na igarđam, ani anđe da ni te mukel pe te dikhel pe borbe. Adava ine le. A, so mislinena prema tumende, akana procentualno, dali ki Makedonija poviše sine ljubimcija taro gusajra ili guske, kola so redovno, te vakerav, negunena ko neso način akava sport, akava hobi ili ki Srbija? Pa, najiskreno te pričina, znači me adava čhavo inum, znači me najiskreno vaćerava. Sa akana trenutno so arakhaja amen, adava izvor, a ti Makedonija ti Šutka. Samo so kar amende više ćerđa pe poreklo, više širinđa pe poreklo, bibija više ćerđe pe. Svatinea ma li? Da zanja pandž berš on ine len samo trin štar gusarija, o Đovani, o parno Q7 ine le, i Fafaronka ine le, adala gusarija, a inače ani Vranje ine le o Bin Laden, ine le o Riza, ine le akate kar amende gusarija, Šarco, Tila Banda Rasa, Grko Rasa. Tako da 70% trenutno amendar, a ti Leskovca i ma ti Vranja, sa džele za Makedonija u 70% gusarija. Dobro, ka pučav tumen jekh pitanje. Dali džanena tumen ki Šutka koj tano momentalno, aktuelno najjako gusari? Akana na pučav tari Šutka, nego pučav tumen, da. Pa dikh akana, mo mišljenje. I točka pričinena, a to Abraham, o Abraham jekh vrhunsko majstori gusari kova silato gusari, ali našti, mo phral, jekha borbaja te ovel ov šampioni. Dujto. Trenutno kana so desini pe ani Šutka. So desinena pe nesave borbe so pratinaja. O Arapi, e Sinanesoro, me mislinava da broj jedan. Znači da o gusari silato, a to gusari so marela pe. Znači, me mislinava da neko te marel le. Mo mišljenje esavko. E, kana na džanav o Batacoki, o Stole na džanav so ka vaćeri. Ov hari postručno. Pa nek deli ove komentari. Ajde, jekh stručno. Ajde, jekh stručno, te šuna jekh stručno mišljenje. Ma te vakera stručno. A, svako akana ki Leskovca o Kobra. Amende o Abraham. Trenutno o Sinan akana tumende ki Šutka. Vladini. Vladini te vakera ađahar, Vladini. Ajde. O točka mangava te nadovežinav ma ke Vladosi priča. Ov phenela našti jekha borba. Ako i o Tajson prvo than, o Tajson adžikeri najbolje, te bi ikljola ole. Našti te pojavini pe okova i ki rang lista 13-to, 20-to, odma te marol pe Tajsone. I nane oli, e Abrahame mora te iklol vrhunsko gusari te marol pe. Nečestar akana, na primer, i Kobra, samo ov ačhilo. Jer marđa o Q7, marđa e Fafaronka, marđa sa, e Kalibra, sa marđa. Znači, ovo adžikeri samo kova i najbolje ti to ovaj. E, me na slažinava ko dova, akana tu so vaćerđan dova. Me na slažinava uopšte tu. Sose? Ali ašun ma, o Abraham na valjani olese priča, te kerel se priča. Abrahame već isi priča, ofto berš. Ofto berš isi le priča. A o Sinani, šun ma, o Arapi poterno gusari. O Sinan dikhela te kerel se priča, kana i kerela i priča. So stojini kerela i priča. Znači, džala ko vrh. Džala ko vrh, o Sinani. Ali o Abraham već kerđa pi priča. Sar o Tajson so kerđa pi priča. I samo adžikeri kova, znači, vrhunsko te bi avela ola. Našti akana mara Kristina gusari kova i ki rang lista 25-to, te džav te mukav e Brahame. Pa dobro, aj te pučav tu samo kava odgovori me ko kava pitanje. Molim te, pral. Ajde, vake. Ine li realno te mukav me akana e Marijane, okova so na kamđa te marel pe Marijanesoro mle? A tumenge akana džanaja li soj? A, nane kasa te muke nedostatak. Na, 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 na. Me pučum tu i odgovorin me, me mislinava da na slažinava ma ko adava, ko o Abraham vrhunsko majstori. Ne bi trebalo te birini pe, nego gusarja iznenađenje šaj ćeren te maren o najslaba, te maren e najjakonen. Abe, so ma te džana. Ađar mislina, me ađar na mislina. Ovako, šaj me te vakerav jekh stvar. E, čini ko kino meno. A, o Avram marđa pe, ale gusarente so marđa pe i so marđan ki prvo borba. Ovo lencar na marđa pe ki dujto ili ki trito borba. Pa onda te phena amen o gusarja marde ili hale pe, iklile te maren pe Avramaja, na. Ili iklile čista. Čista. Ne marde. I ava Q7 i o Kalibar, i Fafarov, ola gusarja la berša. I ona jedan na jedan, pre toga ni džele marde. Znači, mora te dikha realno. A na što pričina mene kada da la gusarja marđe pe i nije to to. Šefko, jednostavno, šefko, samo ka, minuti de. Jednostavno, te bi dobine afirmacija bari, te bi ova ko vrh, mora te počine tari nula, te bi ova ko vrh. A o Abraham počinđa tari nula i alo ko vrh. I ovi keri o vrh, akana. Jeste, da. Valjani neko huljaja le, ali valjani ke gusari kova ko ki rang lista dujto, te bi huljavaja le. A našti tu ki rang lista 20-to, te marel pe ova. A što pučav tu, samo nešto te da. Pa dal našti te marel pe o Akaši, te marel pe Abraham akana? So našti te marel pe o Akaši? Našti, e ča te o Ače kokoro, našti te marel pe. Perajma o stole, perajma. Našti. Ajde te ava, ajde te ava hari pokova, znači, si amen panda hari emisija, znači, negde do 20 minuta, adaleske ka dža amen. Prvo pozdravinava, znači, sa amare dikhutne, posebno pozdrav džala dži ko čhave taro Jurumleri, kote so pišinena, Stole, ajde me anava e Špartakus, ko Leskovac, e Abrahame, birinen vreme, ovi muka, muka, o Abraham. A, mange so pišini pe, mange kova komentari so pišini pe. Hvala da, hvala. Ne samo pišinava, znači, me na džanava, kate pišinava, ali čitila, Karleskoro čhavo, vani da, vani, o Abrahame. Amen na odlučina, taro odlučinena se o gazde. Ja. Odgajivačija kolaj. Na primer, odlučini o Sinan, odlučini o Vlada, odlučini o Joco. A te bi kera amen adava. Prvo valjani manuš te ol finansiski zoralo, kova sa adava te ostvarini. Te bi amen dikha, znači, kova južni deo tari Leskovca, dži Skoplja, te dikha stvarno kova i prvo. Stole. Da, i jug. Ali zavisini taro gazde. Taro odgajivačija. A, na džanav dal tu inan uputime, al mo phral o Sudakan nek vaćeri će, ko Sudakan ine le o Kobra, a o kalo ine le ko Nusreti, o Kobra marđa na 12 minute kale. Me mothava tumenge da trenutno so Abraham nane tumen gusarija. Znači, nane tumen. Okej, a kate pišinela deka jekh mardaja e Abrahame, o, te raka, a kate pišinela jekh deka marge, na džanava koj, mislava deka o Mendo pišingja sine deka već jekh far izgubingja o Abraham. Taro Giovanni. Taro Giovanni. Me vakerđum, znači, kate šaj khuljaj pe sadik, a so Giovanni samo kova kate marđa le ko minuti duj. I Nikolić. I Nikolić. Dobro, ajde te dža, nek pozori, počinje o Giovanni, ajde, koristim. Sulehan, amende ki putka, tu počinjen me ka čhava re, kolega, but jako, nešto eho isi le, o mikrofoni, ta bi te šaj te šungela. Sulehan, aktuelno me šunava deka amende ki Šutka i tano akava o kalo e Sinaneskoro o gusari prvako. Mo phral, o gusari tano šužo. Hem, kratko so mukla marda. Ama amen ki Šutka našti te ovel šampioni gusari. Soske amen isi but šuže gusara. Svatinea ma. Znači, amen le, te računea, primer, kalo stvarno šužo gusari. Ama, primer, na marda pe adale gusarenca so treba te marel. Primer, pred duj berš margja le o RBK. Perhano gusari 56 minuta. Znači, momentalno gusari 90 ko prvo than, 56 minuti. Aha. Amende momentalno gusari nepovredlivo tano o RBK ko Perhani. Znači, so na margja le pana gusari. Sa marge gusari. Em pana, pana prodolžinela te marel. E akana. Znači, vakergjum tuke, pale ka vakerav tuke. Nane amende sar Tivrajna ko Leskovac jekh šužo. Amen sa šužo gusara. Poviše. Sa šuže. E akana so iklola amende? Amende iklola olengere o bibija, palo trin, štar, pandž berš, len marene pe puranen. Svatinea ma? Da. A inače, gusara so ale Vrajna, Leskovac, olengere gusara, ni jekh gusari na marde amare gusari na kate. Amaro gusari jekh džala darik, sa marela len. Ake, me vakerela o Vlada ake. Jekh gusari amaro, eke o Kobra, lengere sa marda len. A amendar gelo katar jekh gusari o Giovanni, marda e Abrahame. Znači, našti te vakere amende te obeležine, primer, akava i šampioni. Na. Amende isi but gusara. Em sa šampioni. Znači, promeninela pe često, pošto isi but, uvek promeninela pe te vakere. But isi, but isi, znači, but isi amende. Amende nane jekh, duj, trin, pandž šuže, sa šuže amende. Amende kole te mukhe le ka marel pe. E amende soj tano o gubitak. Amen but maljara len. Amen na negirinaja e gusare Abrahame, šužo gusari. Znači, čače margja pe, ke so džanaja amen, e ta borbe margja pe, šuže, sa margja. Ama ake kate pišinela jekh o RBK. O Giovanni, RBK, koj e ko? Amende živingja 20 berš. O Giovanni ine gusari nepobedlivo. Džan so činela gusari te ol 20 berš nepobedlivo. O. Adava i bari legenda. E margja le jekh. Koj margja le? Leskoro bibo Fafaronka. Leskoro čhavo margja le. Leskoro čhavo. Leskoro čhavo margja le samo. Svatinea ma? Okej, okej, okej. Znači, javer rase niklo te marel e Giovanni. Da. Ajde, Albert Mamutović, pišin te čitina, čitina o komentarja, dali mora te da isto šajpa, neli, amare gostenge, da te vodina računi, adaleske našti čitina normalno sa okola, ali pišin ake ka čitina i to komentari. Znači, momentalno, ajde te vakerava agjaar, amende pošto isi poviše gusajra, kola so non stop meninena pe, dali tane uvek ista gazdeja ili avena nese neve? Povećето tane ista gazdeja. A šaj te napomenina, ajde, koj tane momentalno so uvek te vakera isi len anav, ko trela pe lafi taro kova sport. Kas isi, koj tane primer amende aktuelno ki Šutka? Sa stalno, o Perhani, arakhlja pe gusare 8 berš e parne, šampioni lelea. O RBK ine ko amaro phral isto ko Alberti, znači, leste počmini karijera, leste završingja, em ov ka mangla te dikhnel o Alberti, pučla amen, amen le čhaven amare amalen. Koj mangina te lel e gusare, neko amendar. Lelea o Perhani. Znači, o Perhani, šampioni, mislava, so arakhela pe gusare. So pana na marda le nikoj ke, trito berš arakhela le, pana na margja le nijekh. Ama sa maljargja le ko zorale gusara. Svatinea ma? Me da šaj te ovav šampioni akana te maljarav le ko prosta gusara. Da, da. Ama te mukhe le ko zorale gusara, hari ka pomisline tut, so vakerela preska o Kuce Klafi, garavena pe, em džanena kasa te mukhe le, džanea? Leskoro maljardo primer, pašo borbe, halo, akava svežo, mukhela le, marela le, pa ka marel le normalno. A, adava triko. Tamam, tamam. Isi, znači, akate da, so vakerela o Kuce, akate da isi la kurnazlukja, fakmanlukja, Tako je. Tako je. Pa, te manipulirina, te kera, te mestina, te kera. A, tamam. But isi, but isi. Okej. Ake o Alberti Mamutović, o Klešta marđa e RBK. Oja, margja le tačno 40 minutija. Margja le ko Alberti. A isto tari Šutka li o gusari adava Klešta? O Klešta, Leskovačko. Leskovačko, ama Ovi Leskovačko Klešta. Mi izvinava amare amalenge, adava gusari tano amende ki Šutka, adava gusari ki vremena margja pe but prosto gusarencar. Em ko ala kate, margja samo RBK, em margja pale ka poprosta gusara. Ko alo ko pošuže gusara sa margje le. E pozdravljamo pale, Ake pozdrav dži ko Demiri, džanena e Demire, neli, me pozdravinav me pale Demire, me komšija da o Demiri, e pozdrav leske, selami. Ova tela deka me margjum e Džovane 2006. Margja le ko Kiksi. Margja le ko Dešpaka. I gusarski muli sine. Adava mora te objasnine. Kiksi, kova, našle, našle. A objasnine akana sar margja le ko Kiksi, sar? Kiksi, znači, Džovanski guska muli, o Ramizi bikinge gusare e Roberteske, soske o guske čhinde len, mislinava čhinda len o Ramizi, manga te čhine ko pošuže guske. I dela le o Roberti. Ama bizo guske, mukla le, marda le. Inače, adava gusari so vakerela le o Demiri, leskoro bibo tano. Ama adava gusari em o Džovani, sar katar pa tro afta, ma može, Amerika duri tano. Čak i podur tano, Amerika kratko. Tako Avstralija, kao kira kala zajedinila pe. Znači, but razlika isi. Dik, te vakerav tumenge nešto. Me bi mangav ine avdive te pozdravinav. Mislim, uz dugo poštovanje tumende, ali kad bi avel ine o Sefo, kad bi avel ine o Zejadini, kad bi avel ine akana o Turkijani, neli, Demiresko dad, ake o Džeri, o Mevljani, ne znam dali panda ola aktuelna tane, dali aktivna panda ko akala bukja ili nane. Oja, znači, kerava o Mevljani arakhela. O Mevljani arakhela, o Zejadini arakhela. A o Džeri? O Džeri da isto? O Džeri, na, o Džeri ki Francija. O Džeri ki Germanija. Kote Belgija, bravo. Ki Germanija. Aha. Dobro, dobro. A o Mevljani na arakhela više? Na, arakhela, arakhela. Ama nae više da o aktivna. A, pa, nane o aktivno. Sport. Isi tu prekida ko internet, Sudahan. Isi tu prekida hari ko internet. Dobro, Kuco, ake na muklem e Kuco but lafi te kerel, pa bi mangav sine pana, ajde, pana jekh 5 minuti, 10 minuti, isi amen te šuna o Kuco so isi te inkarela akana jekh katar te sumirino. Me najavinava deka ko naredna duj berš me ka ovav šampioni. Inšallah. A soske asana, na verujnena leske ili so? Na, džanena ola deka kvalitetno i talo, em, samo trebela fino te arakhel pe, em hari kurnazlukoja, em ka ovav šampioni. Ama na kurnazlukoja, pa me mislinava deka adava nane korektno. Pa našti svako nedela mukea le, pa normalno manuše da muk svako nedela te marel pe, nekad te izgubinel, kobor te pači. E, pa kako drugite i tako i ti treba praviš, kolega. Znači, ako je šampioni, prvo šampioni to. Dik, ako laja te dikha sar sine porano, porano na sine agjaar sar akana. O Sude primer svako nedela mukela e gusaren te maren pe. O Sinani dikhava svako trito dive mukela e kale te marel pe. Em, so džanava, nae adava veke o lezeti, javeri kova ka zakažine o borbe, pa ka adžikere masek, treningija, na džanava, čudo. Em, te ovel adava, kova ka maren pe, te maren pe po 1 sati, po sati te kvaš, džane, em, togaš osetine o lezeti, agjaar so mukena len 5 minutija našela, i posle računela pe ke poraz. Ne spremimo, nego ajde, agjaar, drugarsko, so vakerena prijatelski meč. Mukena. Dobro, adava me sporedinava kuco adava jekhe bokserea, jekh bokseri, neli, amen džanaja deka ki Amerika pretežno, neli, o vreme, pošto menela pe, amen uštajne ko 3 sabale, ko 4 sabale, te dikha adale boksere, neli, sar marela pe. I najverovatno adava da isi asavko nešto i ko guske. O Dančo Sulejman vakerela, rodava tumen javno ko live, tajsa kas isi mukibaske roke. Ake samo te prenesina. Ake o Semo Ramčeski vakerela, Rio, neka vakeren kaj sine najbari minutaža so sine ko Jurumleri. Ako džanena, vaker. Hem, ake o Semo. Džanava me. Oja, me džanava. Margja pe o Čaki em e gavalo gusari. Margja pe o Čaki em e gavalo gusari. So lelum le me taro Zmija, dengjum le ko Ajnuri ko phral. Margje pe 70 minuti, a margja le o gavalo. O Sinani mukela sigurno pe gusare deka ka marel, e sa e marel. Dobro. Ake, kuco mariba sine 125 minuta, mo dad hem me ki Abileskoro. 125 minuta. Oja, oja, oja. E Džereskoro adava sine, o modro, oja. 125 minuta. Oja. 125 minuta. Pa adava tano dujto ekvaš sakjaskoro. Pa e Zmijaskoro da margja pe, e Zmijaskoro margja pe, e Džemkusi gusarea, sakja ekvaš. Oja, oja, e Zmijaskoro da sine. Moguće li adava? Ašte puča e Stole. Stole. Togaš ko vreme, mislinava deka o Zmija em o Džeri sine najbari konkurencija. Ama 125 minuta, dali šaj e najbari? O Čekeraši. O Čekeraši. Znači, akava tano nešto. Znači, na postojnela, momentalno sar so razmengjum, na postojnela više asavke gusajra akala minutaže te maren. But teško. Isi. Ne. Isi. Dikh, o Džeri džanela te trenirinel len but. Sine le jako trening, džanela sine točno sar te kerel e gusarencar, sine but treneri opasno, džane, ama akana akala terne čhave na džana, me na sijum, me akana duj nedele, nevo sijum, so dikhava, pratinava ki grupa so kerena. Ama na dikhlum te marel pe nekoj 100 minutija, 120 minutija ko posledno vreme, ili te šunava, na džanava. Akate pišinela o Tajson Eminovski, vakerela o Šekeraši hem i Boranija. Oja, oja. Margje pe 2 sati 15 minuti. A dobro, dali sine, ajde, agjaar, akana samo ko trening sine i razlika između adala gusajra hem avdisutne ili pa i hrana ili o trening ili so sine primer? Na, pa, na, na. Šaj te vakerav nešto? Da, da, da. Znači, šaj gusar džan ki bari minutaža, kola gusar so na džala ko paka. Ama gusari so džala gusarea ko paka, na džala bari minutaža. E pa, sar marena pe? Znači, pipinena pe perco percoja. Garavena pe. Bravo. Znači, garavena pe ko gusara, sami kerena pe. Ola šaj te maren pe doborka oja. Ama gusari. Bravo, Sudakan. Od akana tut ka vičinav tu profesori, tu inan o profesori, bravo, pa. Akava tano, kuco, akava tano nešto profesionalno. Znači, akava Tako je. I dijagnoza i tani analiza, nema kaj. Aj neka maren pe primera barhamea gusara, so džala ko pro 100 minutija. Nema šanse. Aj neka maren pe kalea 100 minutija, so džala ko pro. Znači, adala gusara slučinela pe asavko meč, kola so duj gusara na džala ko paka. Parinena lenge o borbe, ov perco, ov perco, ov upral ko šero, akal ko šero. I baljareni minutaža. A inače gusari so džala ko paka, nane šanse te maren pe taro 20 minutija gusara. Dobro, Sudakan, ama pale duj sakja te kvaš, ama mora te vakera duj sakja te kvaš ipak kondicija tano adava. Bari borba, oja. Ama ko duj sakja te kvaš, vladari marge pe 20 minutija. A poviše gurisali. Poviše garavge pe, poviše vrtinge pe, nego so marge pe. Sar nema. Znači, ti više na, ti više interesno borba. Sar nema. Haljova tut, haljova tut. Znači, buti bitno, očekujnea gusar džal ki pak, primer, džanea leskoro majstorluko, ašta, primer, džal ki pak jekh puti, sar jekh bokseri. Primer, ka khulja, sto puta ka khulja ko šej. I aka tu adžikere ate. Khudale pelargja le, ake majstorluko, sa ne? Dobingja le. Agjaar ko guske tano isto. Znači, ov pipinela pe lea, pipinela pe perso, perso, ja ka džan i 200 minuta, na te džan 100 minuti. Da, da, super. Na džanav dali slažinena pe i okola da gostija, ali mange tano akava dosta, primer, mora te vakerav deka tano dosta onaka logično, neli? A, Kuco, so vakere? Ko čhavo, pozdravinava čhave Vlada, sine le gusari preta kalestar šiptar, pala dikhum pobari borba taro 15 minuti, ama soske, kratinela ine ko paka. Duk. Vaveri manuš te gušinel tu, vaveri manuš te khuvel tut. Da. Tako je. Samo košija tut. So kerea be, primer, košija be, manuš, samo manuša košela pe. Mukle be košela pe, ola kana, o, ka trebela jekh sati. Svatinea? A ko se džana manuš ka khuvela ko boksija ko muj onma. Ej, pazin če ka khuvela kana onma. A ka isto ravada. Tako je. Znači, da. Pravo. E, dobro, akana Kuco, tu i kerea tu panda li deka duje beršen ko e šampion? Verujnea panda li? A, i emisija ka ačhola akana, ne te brišinela. Dobro, ka pamtina. Ka vikina tu me pa. 2021, januar, ka vikina. 2022, januar tano jekh berš. Tu vakeran dujenge. Na, u stvari, 2023, ova. E, znači, ma punin tu. Dobro, Subahan, ako Abe, kana ve džere tari Francija, ako trebela te trenirinel le, tu džane, be. Dobro, te oven mange saste, me mislinava deka ake skoro 2 sata, me mukljum namerno akaja emisija, pošto smatrinava deka žali mange, stvarno žali mange so amare čhave, pogotovo amare, znači, legende, ajde te vakerav legende, stvarno, kola so avdive na sine akate, žali mange, me mislingjum deka ola da koj na akate, znači, ka šaj sine, ake Sefo, pozdravinava le isto, mislingjum deka mangla ov da te khuvel, našti khuvela, na džanav soske. Ko seko slučaj te dade da pozdravina i te Kuco, pozdravina sa o prvo kola so trudisale te avena akate centri ki programa, našti sine tehničko te završinena odova. Znači, ake pozdravinav i len da se keraja le. Amen sigurno nane te ovel akaja posledno emisija, nego ka dikha so interesno tane. Mora te kera, znači, deka but interesno sport. Me mislinava seko jekh kova so ka počinela akale sporteja, posle adava nane te bistrel. Me džanava akale beršen seko jekh so gelo akale ola manuša, akale sporteja, akale hobeja so počinge te bavinen pe, ola na mukle više akava. Khuvile da, panda tane, znači, agjaar, neli, ko hobi tane aktivno. Ko seko slučaj, mangava te dav tumen panda šajipa, te šaj te apelirinen tumen, tumare gusarestar akana momentalno nešto, so tumen mislinena i adalea te šaj te ava ko ključno zaključak, u stvari, amare emisija. Te počina prvo taro Stole. Stole, ka dav tut, znači, te šaj te apelirine, dži ko. Ništa, jekh pozdrav te kerav sarinenge, samo, sarinenge, znači, ki Skoplja jekh pozdrav, Ljumeri, ki Vranja, Vranjsko Banja, Leskovac, ali samo pošto mo sudi purano guskardžija, pa pendžija. Ako šaj te odgovorini me ko jekh pitanje, o guske savo stil marena pe? Sar vikini pe o stil so marena pe? Profesionalno. O guske savo stil marena pe? Samo ako šaj te odgovorini me o sudi adava. E, akana ka sikav tu, ka sikava. E, on marena pe, e, akana ka mothav pe. On marena pe sumo stil, ko guriba, o Jukozune so marena. Ava stil marena pe on. Sumo stil. Pamti, sumo stil. Ama trebela pa da samo tu ravene pa ja zla šarpe da. Ali, on marena pe, znači, adava stil. Ko guriba. I ko kraj sude, ko kraj sude, i ko kraj sude, ko marena, o Akaši ili o Sataraši, ko kraj. O Akaši. E, abe, to lačho šampioni, be. Da, tu da ne lačho šampioni, be, na kero, be, pala, be. E, pozdrav. Agjaar. Koj maro, agjaar. Važi, ake me bi davine ko Vlada, onda o govor te šaj o Vlada te apelirine dži ko amare. Ne? Pa ništa, pozdravinava sa me phralen, kola džanen ma i kola na džanen ma. Posebno ani Šutka me phralen, ani Vranja, ani Leskovca. So te vaćerav. Nane but gusari ani Leskovca te muka, nažalost. Ali izgleda phenđum te la me jekh čher za Skoplju, dari te ova me olencar pa te muka me borba dari koro lende. Inšallah, inšallah, soske te na. Sudahan? Sudahan, kamage kato te. Mandar. Znači, pozdrav sarinenge, mandar. Me momentalno na sijum but, but, but aktivno ko sport, si ma me privatna bukja nešto, inače stvarno šužo sport, znači, amen phirovaja panda lencar. Adava mandar. Znači, ma te phiro sport, Nikola, Me mora te vakerav nešto, pre te dav o lafi ko Kuco, deka mani si ma but emisije kerde. Doboka, znači, permanentno komentajra, dži akana nikad na sine. Non stop komentajra, znači, non stop, non stop. Em pohvale, em pohvale, em pohvale. Svaka čast. Anava me životo na čitingjum doboka, kozom akana čitingjum taro gusarija, doboka anava. Sar me, Lovo Piperi, Borani, na džanav panda so. Znači, Kuco. Mange but žal so na uključinde pe avdive, ake o Muzo, o Roberti, o Nusreti, o Zmija, na džanava, o Perhani, o perdo čhave kola so ki Šutka i tane čače bašo akava sport, predvodnike, o Sinani, mislingum ka ovel avdive sigurno ki emisija. Pošto ov i najaktuelno akana lajvija so kerela, ko pratinela najviše sport. Ka ovel sine interesno, ama ajde, ma te ovel akaja posledna emisija. Na, pa sigurno, tu džanea, Kuco, deka akana mande isi ma o emisije, znači, hobi, sport, la bukja isi ma, bilbilja da ka oven, ribolov ine ma, pa akana planirine golubje, znači, da, akava pokušinava nekako te kera asavke emisije, te da prostor sa e Romenge kola so bavinena pe, znači, asavke hobenca, te šaj poviše te ana jekh slatkoća dži manuša. Znači, manuša kola so na bavinena pe asavke bukjencar, olenda te ovel len, znači, te džanen kozom i tani slatko, kozom i tano šukar akava sporti. Ko seko slučaj, amen nane te ova posledno puti, sigurno, nego ka ponovina akava, me mangava te koristina i šansa te zahvalina, pogotovo sarinenge so sien sine, najviše zahvalnost preperela e Stoleske, kova so maksimalno nudisarilo ake, e poljubac mandar, te ove mange sasto mo phral, te familijaja, so potrudisarila maksimalno akaja programa te ovel agjaar sar so uli, znači, me mislinava deka uspengjem, hari te šaj te rastresina, neli, o interesija da amare dikhutnengere, ama i te ačhol da. Akava ka ovel arhivirimo ko YouTube, šaj te dikhen, Roma Integracion Centrum Roden, i uvek ka oven arhivirime, znači, akaja programa. Šaj o Vlada te setinel pe palo nesave berša, znači, aha, togaš sijum sine me prvo, i Kobra sine prvo, nudingjem mange doboka pare, na dengjum. Evo, so da kažem, ja, ja. E bi ki tumleske. Evra, 600 evra sine. Agjaar, znači, sa akava ka ačhol uspomeni, adaleske povikujnava tumen. Znači, ko asavke emisije oven zastupna, keden, akava ačhola tumenge uspomen, čhavale. Akava ačhola i tumare da generacija so avena, znači, te dikhen. Kaj te oven amen srekja, so da hana akana te dikha, primer, amare purane, neli, aktivistija porano so sine, guskenca so bavinena pe, te dikha len akana ko televizija ili ko kova pola te vakeren nešto. Znači, adava da ka ovel amenge da korisno, korisno. Znači, adaleske apel dži sarinende, pa najputi oven saste so sien sine me gostije, hem ka dikha amen inšala ko javer prilike panda ko pobaro broj, normalno. Da? Oven saste pa najputi, Lokhirat, Stole, pa najputi, ov sasto mo phral, tuke te familijake sa najšukar, nakhen tumenge šukar isto e jogurteja, već so lelen o jogurtija, znači, maksimalno, znači, tu. Sa tobom, brat, tu da te čavenca. Ajde, ajde, Ov sa tobom. Pa keda dikhlum te kaj sine panda jekh emisija tari amare romane hobija, sar so dikhlen pala mande, akala isi len jekh bari istorija akale gusken, znači, manuša kola so bavinena pe guskencar akate, sikagja amenge, dengja amen adava šajpa te dzirkina hari ko adava sveto e guskengoro, znači o sport ili pa o hobija te vakera, čačipnaske jekh baro hobi tano akava. Znači, hobi kova so, ko seko slučaj kerela jekh bari uloga amende ki romani populacija, ake amende da, mora te vakerav deka ka dikha e Kucoja dali e javerencar da ka dogovorina amen te produžinen pe akala emisija te, znači, te da šajpa te aven javera da ki emisija kote so adate ka ovel jekh dosta šuži emisija, em kote so ka kera pointenzivno isto lafi taro guske. Znači, taro akava da, hobi ko kerela pe lafi taro guske. Mange na ačhola ništa javer, nego te zahvalinav ma ko tumare šuže komentarja, ko tumaro podržnost so tumen amen podržingjen amen, akava ka šaj te dikhen preku Roma Integracion Roden Centrum, sar so pišinela akate ko YouTube, abonirinen amen i agjaar ka oven uvek, znači, ko aktuelno amencar. Tajsa ka dikha amen, amen mislinava ko duj emisije, prethodno emisija isi amen novinarenca, pa posle adava isi amen jekh muzička emisija, kote so o Muhi ka ovel mange gosti, kote, ka dikha, izvini, kote so ka opuština amen, hem ka družina amen maksimalno uz dobra muzika. Mange na ačhola ništa javer, pa nego te samo te zahvalinav ma, izvininav ma sa okolenge kola so našti te čitinav lengere o komentarja, o komentarja but, taka da, znači, adava i tano problematično, koje, znači, te regulirol pe sa o komentarja, te čitinol pe, te postavinen pe prašanja, adaleske me izvininav ma sarinenge, dokolku zamerinena mange, sigurno ka opravdina le adava ko javer prilike. Oven saste so sien sine mancar, mangava tumenge jekh šukar rat, hem, ja, dži ko dikhipe bi vakerav sine. Znači, dži ko dikhipe keda tajsa ko 5-6 sati ka ovel panda jekh mogućnost te šaj te dikha amen. Prijatno, hem šukar rat. Get strong. Get strong. Isto kerese.